Bon fin di siman. Te otro biaha. Un felis mainta, bon siman, pa nos ta un placer di ta akinan bibo y directo un biaha mas for di SCOA, paso awoki nos ta bay subi riba e siguiente nivel cu nos tin prepara pa awe. Den nomber di Smith and Dollars Coffee, nos kier desea bo bon bini na otro edicion di nos mainta. Nos ta awe djaluna seis di october. Na cada un di bosan cu ta cumpliendo un aña mas di bida awe, nos sincero felicitacion. Hunto cu mi, Xiomara. Felis Felis mainta. mainta Ivano, felis mainta na cada un di bosonan. Bon siman y manera semper nos tin hopi informacion pa comparti un bes mas akinan na Scoa cu bosonan. Caminda boso ta bay haisa un tiki mas di e banner bunita, e background cu nos tin y cu bo ta wak Erasmus Plus riba dje. Bo ta bay haisa un tiki mas di un proyecto asina bunita y kico tur esaki ta encera, e team su tras. Bosonan ta bay haisa Hopi di lokual ku ta tuma lugá akinan na Skoa mes, ku por sierto un tim dinámiko ta traha pa asina aki trese hopi informashon pa nos. Manera Ivan a menshoná, awe nos tin hopi invitado, hopi informashon pa kompartí. Ora bo skucha tur di loke ku Skoa tin awe tokante Erasmus Plus, mi tin gana di bai un 30 aña pasá, 35, Tempo ku nos tabata skol, 40, nos stop e konta. Ami no ta bai muchu den e tempo di skol, pasobra mi ta ta haya hopi straf, ke mi mihó no. Tur jefrounan ku ta mi ta tampoko mala muchu. Sigur sigur, e muchanan awendia tin asina hopi oportunidat pa hasi asina kosnan bunita rònt ta kada ken, ta depende di kada ken kon bo ke progresá den bida, kon bo ke progresá den bo estudio. Portanan grandi ta habrí pa bo, ta djis bo tin ku djis sigui e ehèmpelnan, sigui tur instrukshonnan ku bo ta siña di dje pa bo ora tin eksamen bo pasa nan i asina ki bo ta sigui bai dilanti. Sumamente Claro. bunita. Awe nos ta kompartí ku bo loke tur atrobe ta pasa akinan na Skoba, pero maestronan, skolnan, studiantenan, tur esnan ku ta traha na benefisio i benestar di nos enseñansa, nos edukashon katóliko, Ku ta hopi importante i otro añanan ta den selebrashon, ke nos tambe ta selebrá ku nan ku Dios su poder otro aña, 55 aña, kaminda ku nos ta bai kompartí informashon meskos siman pasá, valioso ku diferente personanan ku ta traha kurpa en alma. E ta un vokashon, bo ta yamá pa duna edukashon. Nan ta esnan ku hopi bes, Ivan, ta e mama, e tata di nos yunan i nos mester tin rèspèt pa un trabou ku ta rekerí asina hopi pasenshi i dedikashon. Sigur sigur. Laga nos manda un pabien tambe awe na e henter e comitiva y tur habitantenan di Centro di Bario Brazil cu nan nan Centro di Bario cu ta celebrando en grande diasabra cu a pasa. Nan ta tin un tremendo festival di ranchera. Exitosamente esaki tabata un publico bastante grandi cu a bay pa asina aki forma parti di esaki y nos kier a yama pabien na esnan cu a sali ganador. Ami ta corda esun. Den categoria A, e parti mas profesional, Olga, segun mi Olga Tromp, si mi no ta equivoca su fam, y den e parti B ta E famia. principiante ta Edwin Leiva, primo, pabien un bes mas, akinan ta algo pa prome biaha, mi a bisa awo Insam tin un dokter cu ta canta tambe, no ta solamente atendeo, pero awo e ta canta tambe, pabien paso ta mama, Rumannan a partisipá, kasi ful famia a bai e festival akinan, pero pabia nan inki ful e team tambe ku a sa di yena un sentro di bario ku ta selebrando 50 aña, pabia un biaha mas. Nan lo bai ta mas biaha serka nos tambe pasobra nan tin konta nos di hopi mas aktividat ku tin en konekshon ku e selebrashon di Sentro di Bario Brasil. E tabata un proyekto di Irma Gordon. Irma, na bo tambe masha masha pabien ku e proyekto aki. Y asina nos a pasa den weekend, nos por mira e cielo ayera nochi, manera nan ta bisa, nos bieunan ta bisa, ta manera carne. Y na momento cu bo wak e cielo asina hopi biaha tin cosnan ta pasa. Anto esey ta cosnan cu no ta bunita pa papia di dje, pero ayera nochi, ayera diadomingo ta tin demasiado hopi accidente y cada un di e accidentenan aki tabata hopi grave. Nos ta pidi un bes mas cada weekend manera cu djabièrnè yega semper ami cu Ivan ta pidi pa bosonan ta responsabel, busca e amigo Didi e nana pa core auto pa bo, no bay tras di stuur y bo ta bay influencia. Nos ta pidi hopi biaha Ivan y nos ta keda ripiti esaki, nos no ta stroba bo di have fun, celebra bida, pero bo tin cu haci na un manera consciente y atrobe trafico insigur ta cobra bida un bes mas, nos ta hopi Tristo di esaki un hoben atrobe y nos ta bisa atrobe shownan ban poco poco. Mi sa fin di aña ta yegando tur hende ta en rush, ma semper mi ta bisa ta fin di aña no fin di mundo y nos ta pidi di berdad hopi mas atencion den trafico pasobra caminda abo sali fe cas y van bo ke regresa feliz y contento bek y asina tur otro hende riba e caretera tambe ke haci mescos. Exactamente, esey ta un mensahe cu semper nos ta carga cune. Pero e ta hasi dolor bo mira e tipo di accidentenan aki. Bo nos tur, momento cu bo sali riba camina, un cos por pasa. Semper algo por pasa. Tin biaha bo ta coriendo bon, un otro ta sali bin dal den bo cu tur e consecuencianan. Dus, ban cuida ashonan, ban cuida mas cu ta posibel pa evita e tristesanan aki. Y hopi forsa na e famianan di e hoben akinan cu a perde su bida. E ta algo duro pa habri un siman Skuchando e tipo di notisianan aki nan p'esei nos ta pidi atrobe ku hopi koutela ban ta mas mas atrobe pendiente ora ku nos ta kore outo. E parti di influensia tambe shonnan mi ta bole bisa esaki di hopi achterop aanrijding di aksidentenan ta bin ku hopi hende ainda no ta komprondé ku bo no por stuur i tambe text message papia na telefon tur esakinan ta desviá bo atenshon Ivan. Eksakto. Pa prome ku mi sera e parti aki, mi kier manda un pabien tambe na Kyle Winklaar i su team ku ayera na Sun Plaza den Elephant in the Room a hasi un bunita presentashon i vooral ora nos tabata einan nos a mira hopi ambulans, nos a mira brandweer ta bai, mi ta kere e momento ta tin e accidente ku a tuma lugar na Saliña. En todo caso Kyle masha masha pabien ku e elenco di musicanan profesional ku nos ta tin a duna un spectaculo di show Dunando asina ki homenahe na Bob Marley, na Sting y tambe na Padu del Caribe. Tremendo presentacion Kyle, keep it up y bo mester nos ta ey pa sigui apoya bo. Bueno, nos ta kla pa kuminsá, Ivan? Nos ta kla pa kuminsá. Nos ta spera un dia hopi kalor, hopi solo awe. Ban wak un rato kiko ta kiko di nos tempo. Awe djaluna, lokalmente parsial nublá i hopi solo i ta kalor. Tin un desaroyo avansá pa un próksimo tormenta tropikal, e nòmber Jerry ta na liña. E disturbio lento yegando kosta di Texas a kaba na nada. I tin un ola tropikal ku a kaba di drenta Lamá Karibe i lo pasa nos region. Detaye di tur esaki ta sigui. Cifra y condicion di nos tempo por cambia entre produccion y presentacion di e segmento aki. Salida di sol awe meinta tabata 29 minuut pasa di seis y esaki ta informacion balido pa awe Dialuna, seis di oktober, durante dia. Pronóstiko pa awe ta mustra ku nos lo tin un dia pa un rato parsialmente nublá, miéntras gran parti di e dia solo lo kima henter dia. E kondishon aki ta mustra ku nos lo no spera yobida durante dia, pero sí lo ta hopi kalor. Awe tardi solo ta baha 27 minuut pasa di seis. Y esaki ta informacion di nos tempo local pa awe nochi y ta balido te 12 or medianochi. Awe nochi ta clear, no ta spera yobida. Biento ta swak for di direccion oost noordoost cu lo mantene e sensacion di calor halto y benauwd. Nada dushi. Pa mayan djamars e pronostico ta indica cu lo ta un dia nubla riba diferente nivel, biento ta keda swak y calor lo dominá. National Hurricane Center ta aktualisá tur informashon riba desaroyo di entre otro fenomenonan spesial di tempu riba Lama Atlántiko Karibe i loke ta importante pa nos region. Riba Oseano Atlántiko tropikal a forma un área amplio di preshon abou nombrá awo komo AL 95, situá algun shen mia zùit di islanan Kabo Berde. E kondishon ta favorabel pa un desaroyo gradual durante e siman aki i e sistema por bira e próksimo depreshon tropikal òf tormenta tropikal ku lo karga e siguiente nòmber riba lista, Jerry. Entre djarason pa fin di siman, segun e ta move wèst den direkshon di islanan ariba. Tin un ola tropikal ku a kaba drenta Lamá Karibe moviendo wèst i lo pasa den e siguiente dianan nos region. Aktualmente situá den e region di e kadena di e islanan ariba, ta opservá un área hanchu di konvekshon moderá di nubianan ku yobidanan plamá mas tantu den e área di islanan ariba, Puerto Rico i Santo Domingo. Te awor ta mustra ku nos lo no nota nada di su pasada pa motibu su aktividatnan ta hopi leu di nos kosta riba lamá pa nòrt di nos islanan A, B, C. Ku e informashon aki nos ta konkluí tur dato pa nos situashon di tempu bálido pa awe djaluna. Kuida bo mes i otronan i nos ta deseá bo un bon siman. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Pay.away. Pay.away. More than just payments. Pay.away. Recharge your phone. Pay.away. Hey, hey, shop online anytime you want. Easy. Fuel your car anytime you want. Pay.away. Pay your bills with Pay.away. Skip lines at the hottest events. Yeah. Buy your tickets online with Pay, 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 Pay.away. Pay.away. Say Pay, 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 Pay.away. Pay.away. Download Pay.away to experience it for yourself. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Still using wipes? Drop it. Switch to Garnier Micellar Cleansing Water. Micelles remove makeup like a magnet. In just one step, no harsh rubbing. Removes waterproof mascara better than the leading wipe. From the number one micellar brand in America. By Garnier, naturally. I nos ta bek pa nos kontinuá i hasi asina ki nos promé invitadonan awe. I awe nos ta habri un bia mas den un seri di invitashon ku nos tin ku nan ku Najiko. Najiko ta den kas. Naturalmente nos tin Naomi Geerman ta hunto ku mi i mi tin mi brochi aki ku semper mi ta lubida su nòmber, Prosiano. Hopi bon. Prosiano Nurse ta hunto ku nos pa asina ki nos bai papia. Awe nos bai papia algu hopi importante pa studiantenan, e plan di studio i kiko ta importante pa mayornan tene kuenta kuné. Kon ta ladies and gentlemen? Bon dia, bon siman. Sigur awe nos a bin over di nos Educational Savings Plan. Esey ta un plan cu nos tin deseña pa ora cu e mucha yega edad, por ehempel, cu e ta bay un scol mas halto, den e caso aki por ta universidad na Aruba, of e tuma e decision cu e ta bay por ta Hulanda, Merca, e por tin un fondo cu e lo por defende su mes. Esaki ta un plan cu mayor por cumpre di ora cu e mucha nace, desde edad cero te cu maximo 12 aña, y por kies e ora e edad cu e ta desea di ricibi e pago, e por ta 18, 19, 20 y maximo edad di 21. Exactamente, esey ta exactamente e pregunta cu mi tin pa e mayornan, kico nan mester tene cuenta cu ne y ki ora ta e momento pa haci esaki corectamente cu e no ta cay pisa. Si bo ta haci'e manera cu bo bisa di nacemento caba haci'e, ora e hoben tin su 17, 18 aña, ta cla pa bay studia afo, bo tin un suficiente fondo cu ta carga e peso y tur e gastonan cu ta bin extra ora cu e yiu bay studia. Nos bay seca Prosiano. Prosiano, e plan aki hopi biaha mayornan, tin mayornan cu kisas tin problemanan financiero cu nan no por, nan kier pero nan no por. Kico boso ta haci pa nan? Bon, ban pone asina, semper den tur nos plannan nos por traha cu un budget, ban cuminsa enanan, dus nos ta, abo ta desea bo suma cu bo ke tin sigura y na final obviamente tambe ta crea interes mesun cos cu mayoria di nos productonan, dus cu na final bo ta cash esaki out hunto cu e interes. So esey ta hopi importante, dus si bo bisa mi un ehempel ta 10.000, dis un voorbeeld, anto esey ta equivalente na 100 florin pa luna pa bo paga. Claro, no, hopi mayornan na Aruba, mayoria bes bo ta topa nan, nan tin mas cu un yiu, dus bo no kier duna un yiu so, bo kier split it, dus por ta bo por haci algo di 5.000, 5.000. Tin asina hopi cos cu nos por hunga cu ne, mesun cos cu ta den nos productonan. Importante tambe pa bisa, no solamente den education, mane na un bisa bo tin hendenan, e muchanan mas young, pero bo por set up pa muchanan, ban bisa, un tiki mas di edad, 18, un tiki mas asina. Nos tin otro productonan mane cu bo por paga 20 aña, crea interes tambe y esey si ta fungi hunto cu ne como un seguro di bida. Dus si bo dis contact nos, e plannan ta ilimita con nos por guia bo, yuda bo. Bo a menciona algo hopi bon, seguro di bida. Nos a papia esaki tambe biaha pasa, cu ta asina importante, Naomi, e biaha aki, e biaha aki duna nos informacion. Tin mayornan ta pensa, pakico mi tin cu haci un seguro di bida? Pakico ta asina importante, mirando seguro di bida, ainda un seguro di studio hunto cu ne? Ok, e seguro di estudio tambe ta fungi como un seguro di bida si nos wak bon, pasobra ta keda un life product. Djis como mi colega a bisa, nos tin diferente producto, diferente tipo di seguro di bida cu nos por brinda. Den caso cu awe nos focus ta tan emocional, den caso cu e plan di educacion, pero aparte di esey tambe nos tin, por ehempel, mirando cu nos como mayor ta habiele y bo nunca nos sa cosnan por pasa, nos tin diferente waiver cu por cover si, por ehempel, e mayor fayece, ainda e mucha ta menor di edad, e plan toch ta keda genera su interes, te ora cu e mucha yega edad pa keer uit esaki. Dus nos tin diferente opcion y manera mi bisa, e ta keda un seguro di bida. Bo den e field, bo cu ta haci trabou, cu tin hopi experiencia, tin hopi storianan cu ta bira exitoso na caminda. Kisas bo por comparti un storianan cu ta bin di momento aki di con bon of con e seguro cu a yuda cualkier miembro di famia. Sigur, igual, ja, nos tin diferente storia. Un di nan, wel, pa mi, semper ta keda e di mas leuk. Mirando cu ja, nos no tin, actualmente nos a reinvent e di educational, pero locual cu nos tin si pa conta cu ta hopi nice ta personanan cu yega edad di pensioen, cu a ricibi nan pago y bo por bisa, "Hey, nos a bay 3 luna vakantie, nos a bay crucero, nos ta having fun," pasobra esey ta e idea, dus no solamente un plan pa bo na momento cu bo fayece, pero no, nos tin plan tambe cu bo ta disfruta na momento cu bo ta na bida. Y esey ta locual ta e mensahe, esey tambe ta locual cu nos kier reach cu nos educational savings plan, cu na momento cu e mucha yega su edad, sea pa pone 18, 19, 20, e por ricibi e fondo, cu e fondo aki e por sigui su estudio y ta un persona totalmente exitoso den bida. Exactamente. Prosiano, nos ta bay back di biaha riba parti di spaar. Nos a papia di esaki tambe biaha pasa, pero ta importante pa nos keda corda riba dje. Siendo bo tin un seguro, ta protege pa cualkier emergencia, pero bo ta spaar tambe. Corecto. Wak, mi loke bisa esaki, mirando cu nos ta aki na awe na scol, ta algo hopi importante. Nos mes den oficina nos a yega yuda hopi muchanan di un edad pero cu ta hopi mas consciente tambe, dus cu ta bisa bayendo scol ainda, obviamente over di diesocho aña pero ta bayendo scol ainda y ta bisa bo sa mi kier sigui. Anto nan mes ta bin, nan ta por ta nan tin un part time despues di trabou, nan ta bisa hey mi kier habri algo cu boso cu mi por sigui genera placa si mi bay universidad por ta hey Garamenti bus, lantamenti trempan, ami a yega hacié, mi ta ta lanta cinco ora di marduga bai warda bus, nan ta bisa no. Por ta mi kier un plan unda mi ta genera un tiki di interes, anto den futuro, kòrda, e ta hasta promé ku esei nan por saka esaki, nan por kumpra un outo kuné, nan por hasi diferente kos. Dus esei ta kon nos ta strukturá e konversashon tambe, no. E ta fit na loke abo ta deseá, kòrda, ta bo fondo, Ta bo interes, ta kiko abo kier hasi ku bo plan. Dus, i esei mi ta bisa ta ta hopi importante, no solamente e mayornan, pero bo ta haña hopi muchanan o hobennan di un tiki mas edat ku ta kuminsá un tiki mas yòn, ku ta pens'é kaba ta bisa, hey, ohalá ami a hasié manera mi a menshoná kaba, pasobra awendia mas mi edat, mi ta yòn ainda, pero mas mi edat e ta bira un tiki mas karu. Dus, si mi por a kumins'é di mi binti, binti aña, oh, heaven sent. Exactamente. Pasobra hopi biaha fin di siman nos ta gusta, e berdad cu tur derecho despues di traha henter un siman nos ke sali dal un keiro y awendia bay come of bay sinta un caminda have fun, gusta musica. Si bo djis pensa un rato cuanto placa bo ta sacando den e fin di siman ey y haciel e cuatro biaha pa luna, bo ta resta, bo ta ripara cu bo a gasta hopi mas placa di cumpra un plan Pa un bo yu of pa bo mes. Korekto. Dus e parti di invertí den bo mes, invertí den den nan futuro vooral. Den bo futuro tambe. Den bo futuro tambe, dus e ta yuda. Tur Si esei ta mayor yuda. ta mirando awor aki anto e ta bisa bo sa kon mi ta kuminsá? Sigur, e parti mas fásil ta bo por yama nos of bishitá nos ofisina. Mi ta bisa semper puntra, bo no mester yega sera e plan di biaha no, pero bo por pasa at least pa bo tin informashon i once ku bo tin informashon, ku e informashon ta akinan, Automatisch di bo mes despues bo ta bin pa cumpra e plan. E quotation ta totalmente gratis, nos tin dos oficina, un na Dakota, un na Savaneta, of tambe manda nos un WhatsApp na 592 3378, bo ta cuminsa cu e parti informacion y na momento cu bo ta cla cu bo ta bisa ok mi tin un budget actualmente gezet pa esaki, bo ta cera bo plan e ora. Exactamente. Nos ta papiando cu Nagico, hunto cu mi tin Naomi y Prosiano. Prosiano, pa nos dispidi, bo ultimo mensahe cu ainda bo ke tira e hak, pa bo hak cualke un pisca cu ta bezig ta wak pensando cu, ey, bo sa, mi ta bay hacié. Sigur. Mi lo bisa mas importante, contact nos via WhatsApp, e ta algo hopi rapido, cual ta 592 3378. No solamente esei, Ivan, apart di esei tambe di banda di Nagico, mi kier a dis menshoná, manera bo ta wak mi bisti na rosa oe, ta un luna hopi importante. Nos tambe ta dumei ku esaki, den si bo pasa bishitá kualkier di nos kantornan, nos ta dumei ku Mary Joan Foundation, dus bo por laga bo donashon eiden tambe. Bo no mester ta nos kliente, kon ku ta, Pero si nos kier pa pa boso sa manera be part of the change anto por a duna ei ku esaki. Pa nos esei ta hopi importante i nos kier a duna e mensahe ei tambe. P'esei Naomi a bisa mi bisti bo ros pero ainda mi di kuné all good, good to go. Ku tur honor, ku tur honor. Ami ta karg'é na kurason. Henter e luna aki ta luna di konsientisacion Konsientisashon tokante kanser riba tur nivel, hasi uso di esaki. Hey guys, hopi hopi danki. Danki. Ta sinti pronto despues djaki nan mi tin un trabou. Sigur, sigur ku si. Hopi great. Masha danki. Nos ta bai den un pausa kòrtiku, ora nos tin bin bèk nos ta bai sera konosí ku algu mas di aserka nos a konta bo di dje aki na SCOA, bo ta bai sera konosí kiko ta Erasmus Plus. Djis, ora nos ta bèk. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mi a bisa bai te matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, Mi ta kla. Nan tin un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Lipa mi sinti kabes. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Hey abo! Aruba Airport ta duna bo e oportunidad pa biaha mundo henter cu su campaña Win Your Way to Happiness. Cu compra di 30 dollar of mas na cualkier tienda of restaurant bo tin e chance di gana un travel voucher na balor di 2500 dollar. Aruba Airport cu conexion directo na mas di 30 destinacion ta conecta bo cu mundo henter. Bishita airportaruba.com pa mas informacion. Aruba Airport, bo gateway pa felicidad. E campaña aki lo ta valido te cu fin di october. Bibi directo awe for di SCOA, nos asina contento cu abo tambe ta hunto cu nos. No lubida, semper bay bo por wak cada edicion di nos riba YouTube, bo ta subi, bo ta type Nos Mainta, e fecha cu abo kier wak, si ta esun di awe, tambe bo por wak e back y naturalmente bo por share esaki y bo por wak tur nos edicionnan na momento cu abo ta desea. Awe, nos tema ta sigur Erasmus Plus, SCOA, con importante e influencia di SCOA ta den educacion, vooral e parti catolico, pero tambe Erasmus Plus. Manera Ivana a menciona rato pasa, awor aki nos ta bay duna bo hopi informacion kico esaki ta. Anto Senia ta hunto cu nos, caminda cu e ta e coordinadora tambe di e parti di profesionalisering cu ta hopi importante di Erasmus Plus. Kico esaki ta encera? Nos ta bay haci conoci tambe informacion valioso di un team cu a bin ta traha hopi duro pa esaki. Senia, danki pa acompaña mi. Feliz mainta. Bon dia, bon dia, Xiomara. Bon dia, televidentenan. Bon siman pa tur hende. Si, mi nomber ta Senia Nieuw, manera Xiomara a menciona. Mi ta coordinadora di e departamento di profesionalisering y Erasmus Plus. Y en berdad, nos ta un team cu ta traha masha, masha, masha duro mes. E team, mi ke ser reconoci cune. Kendenan ta den e team akinan? Di ki informacion di e team? Ok, so nos ta un team basta chikito. Nos ta consisti di tres hende. Anto ya, nos ta run e department di di profesionalisering cu Erasmus Plus. Pa tur e 46 scolnan, e tur e 700 plus staff cu ta cay bou di SCOA y 8000 plus studiantenan cu tambe ta cay bou di SCOA. Pa locual cu ta trata e meta di SCOA pa esaki, kico ta e meta? Ok, so de laster biaha nos director a menciona groei en ontwikkeling. Esey ta pa SCOA en general. Awo pa nos departamento specificamente nos tambe ta tuma e meta ey, groei en ontwikkeling. Solamente nos ta wak e triangulo, nos ta wak un tiki diferente. Dus e ora loke anos ta wak ta e maestronan, nos ta wak full e personeel di SCOA y e studiantenan. Dus esey ta bira e ora e triangulo pa nos como departamento. E ta hopi importante tambe un dia na trabou di SCOA pa bosonan. Kiko esaki ta encera? Wow, holo. E dia pa di prome hopi koffie. Hopi hopi koffie. Pero si, e dia ta dinamico pa nos tur tres. E dia ta consisti di si bo no ta mandando shen un email, bo ta na telefon, bo ta coordinando esaki, bo ta bayendo einan, bo ta den un meeting, bo ta riba abou, bo ta dunando presentacion, bo ta papiando na Nos Mainta. Dus e ta dianan hopi hopi dinamico mes. Pero ya, mane mane mi a bisa nos team ta traha duro y nos ta hopi hopi motiva y hopi passionate tambe pa loke nos ta haciendo kinan. Bon, p'e logro di Erasmus Plus mi mester ta pasiona pa esaki. Asina mes, si. Pasobra como coordinadora esaki tambe tin un peso hopi pisa riba bo, Cinia. Si, esei esei ta berdad, esei ta berdad, Xiomara, pero e ya e impacto cu. Mi sa ku esaki por hasi, anto atrobe SKOA ta un organisashon hopi grandi, dus imaginá e e rekursonan ku nos ta haña di Erasmus Plus kiko tur nos por hasi ku esaki. E ta algu asina bunita, asina importante pa nos ku desde 2023 nos a haña e akreditatie, dus e ta absolutamente un honor pa por ta trahando ku esaki. Sí, mi sa ku mi ta bai un poko riba e e e parti di Erasmus Plus, pero pa haya akreditashon akinan, e ta ta algu fásil? Ooh, no. No, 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 at all. E ta, e ta, anto p'esei mes nos ta balor'é asina hopi, pasobra e tabata, e tabata un reto ku nos a logra. Dus nos ta ègt selebr'é. Anto ya, mas aki rato mi lo konta un tiki mas over di kiko presis Erasmus Plus ta. Anto e ora mi kolega mas oro tambe lo papia mas over di kiko professionalisering ta enserá. Dus e ora lo haña un tiki mas un beeld di kiko nos komo team ta hasi, anto kon grandi Erasmus Plus e ora ta den tur e e departamento aki, anto pa full SKOA. E logro aki ta algo importante no solamente pa SKOA, pero pa Aruba? Absolutamente ku si, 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 si. Dus esaki ta algo ku ta brinda nos, manera mi a menshoná kon grandi SKOA ta kaba, e ta algo ku ta brinda nos rekursonan pa hasi kosnan ku sin dje lo ta imposibel. Dus nos ta haña oportunidatnan, nos ta haña proyektonan ku nos por hasi i tambe nos por invitá partners di afó bin kinan na Aruba anto ku nos por kompartí nos nos enseñansa, nos manera di traha i e kultura huntu ku nan tambe. Dus esaki ta algo mi por papia henter dia over di dje. I ami ta kla pa hasi bo pregunta, Xenia, pasobra e ta importante, paso kisas tambe hopi hende ta bisa, pero dikon Erasmus Plus? No ta tin otro, ban pone asina, institushon? Pero aki rato bo ta splika dikon tambe di djele. Pero e ta pa nos, anto pa tur hopi hende komprende Erasmus Plus no ta zomaar un institushon. Ke men nos a sinti nos hopi orguyoso komo SKOA, komo Aruba, di logra esaki. Sigur ku si, si. Dus Erasmus Plus ta un programa masha masha grandi mes. Loke ta un taki di dje ta onderwijs, pero banda di esei e tin yen otro takinan tambe. Anto esaki ta algo ku ta wòrdu fundá dor di e Union Europeo. Dus esaki ta ègt algo hopi hopi grandi, grandísimo. Dus pa anos na Aruba ta e promé consortium ku a haña e akreditatie aki, e ta algo pa gosa, nos tin ku ta E historia di enseñansa vooral e parti katolik e ta algo grandi pa Aruba. Ku kisas hopi hende no ta realisá, pasobra ta promé biaha esaki ta wòrdu hasí, no? Korekto. Dus esei esei nos kier kambia sí, dus nos kier pa tur hende realisá kon importante esaki ta pa nos, pa e ora nos tur por kuid'é huntu, anto pa nos tambe tum'el komo e responsabilidat ke ta. Pasobra sí, e ta bunita, e ta great ku tur eseinan, pero e ta un responsabilidat tambe ku nos tin ku kuida. Un rato pasá bo a menshoná e team, no? E team ta hopi grandi, Xenia, òf e team ta un par di hende ta make that happen? Nos ta, ya, bo por bisa, oke, nos departamento nos ta enfoká ariba professionalisering i Erasmus Plus. Pa Erasmus Plus nos ta spesífikamente dos, anto nos tin mi kolega ku lo bin mas oro, Ruzishka, ku ta enfoká riba e parti di professionalisering. Pero esei no ke men ku nos ta oke, ami ta Erasmus Plus, abo ta professionalisering, anto that's it. No, nos ta yuda otro, nos ta kai den ora e otro mester di ayudo. Dus esei ta algo hopi bunita si ku ya, nos ta tres so, pero nos ta make it happen. Anto klaro ku tur e resto di e departamentonan na SKOA, ku e ayudo di nos staff, nos dosentenan, dus tur hende ta agregá na e e pa tur e kos ki happen. I ta algo grandi ta bai, aki rato sa duna masho informashon, pero ta algo grandi esaki ta enserá pa enseñansa i edukashon di Aruba. Algo ku kisas hopi hende no ta para keto realisá ora ku nos duna informashon kiko ta enserá, pero e ta algo un stap pa mi ta yam'el hopi mas grandi di loke nos ta pensa. Un stap chikitu, un stap hopi grandi di loke nos ta pensa. Aki rato ora bo komprondé e dikon i pakiko di esaki, korekto? Sí, asina mes. Dus aki rato e ora mi lo splika un tiki mas over di kiko Erasmus Plus ta. Precisamente e oportunidadnan cu ta encera di esey, anto ya con e ta conecta cu loke mi colega ta encarga cune, cual ta profesionalisering. Y esey ta e parti unda nos ta bay, anto aki rato tambe nos por compronde tambe cu di esnan cu a bay caba, a make mee, ta bay conta di nan experiencia. Asina mes. Cual eigenlijk den historia di enseñansa esaki nunca a worde haci, no Sinia? Den sector di enseñansa ariba e nivel aki, no. Dus como cu nos tin e acreditatie, anto cu e ta, esey ke men cu pa tur scol cu ta cay bou di SCOA, tur hende cu ta cay bou di SCOA ta yega den aanmerking pa haci un aanvraag pa un proyecto. Dus ariba e nivel aki ta prome biaha na Aruba. Y con facil ora haci e peticion aki nan ta bay of e tin su procedura? E tin su procedura. Sí, sí, sí. Dus, claro nos kier pa e ta, e no ta un peso hopi mas grandi, pero e tin su procedura pasobra ya nos tin rekesitonan ku nos mes tambe tin ku hou nos mes na dje. Dus esei ke men ku nos tin ku haña, risibí un aanvraag, anto a base di e rekesitonan, a base di loke ta importante pa e skol, e su nesesidatnan, su metanan. Anto e ora a base djesei nos tin ku evaluá wak si esaki ta un proyekto ku lo agregá na ful e e pakete ku ta Erasmus Plus, e responsabilidatnan, anto òf mester bin algun kambionan pa e Mi por. ta imaginá ku bo ta guia nan si den e petishonnan ku wòrdu hasí pasobra manera bo a menshoná tin rekisitonan ke men bo no por hasi kualke petishon ku ta. No. Bo tin ku tene kuenta tambe kiko e rekisitonan ta sera ke men bo ta asta Begeleid esnan ku ta hasiendo e petishon kon bo tin hasié pa bo por haye. Klaro ku si, si. Dus esei na final di dia nos kier pa nos skolnan por hasi un proyekto. Dus esei ta klaro. Nos kier si tambe ku nan proyekto ta un proyekto di kalidat. Dus nos kier si ku nos por demostrá manera wak kiko nos por hasi ku e rekursonan ku nos ta hañando di Erasmus Plus. Anto esei ke men ku nos kier demostrá e e ya e e kalidat ku nos ta brinda pero tambe kon nos por krese. Esei ta algu hopi importante. Pakiko ta hasiel? Pasobra aki rato nos a skucha di e meta tambe tras di esaki. E tin e tin un meta den enseñansa, e tin un meta den edukashon. No ta djis pasobra nos kier hasi algu pa mustra, ai, nos a hasiel. No, e tin su meta i e tin su resultado. Pasobra al final di dia Loke nos ke logra ta e resultado. Correcto. Ke esaki ta refleho tambe den e proyecto, pasobra bo ta bai bek na e peticion e proyecto pakiko e ta wòrdu hasi. Anto aki rato nos ta bai mustra esaki. Nos ta prepara un rato pa nos pasa pa nos psicologo di cas, caminda cu nos ta bai un rato asina aki cu Balans di Bida. Anto ora nos bin bek, e ora si bo ta scucha kiko ta Erasmus Plus y pakiko Aruba mester ta super orguyoso di a logra esaki. Nos ta bai pa Balans di Bida, aki rato nos ta bek. Bon bini un bia mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bai papia over di locual ta e manipulacion cu nos a papia dos siman pasa y siman pasa cu nos a splica. Pero nos ta bai combina esaki e persona ku ta bira tóksiko. Boso sa e persona ku ta tóksiko tin biaha, e ta hasi kreensianan, e ta krea ku abo ta e persona malu, e por hasi promesanan falsu, e por por ehèmpel drama kualkier kosnan ku e nan kier pa abo hasi. E ta konfrontá i e ta hasi su mes víktima na e momento i si bo ignorá nan, e ta intentá Trata di bai mas serka bo, mas serka bo, mas serka bo. Esei ta hasi ku e persona ta bira hopi mas tóksiko. Kon un persona ku tóksiko por komportá su mes? E ta bai den un ekstremo emoshonal te otro banda di otro, dus te un A. te Z. Imaginá bo kon e su forma, su preokupashon ta di un situashon òf algu. E ta hasi ku e ta preokupá pero realmente e ta kla pa kombatí bo i e ta hasi bo ku abo ta kulpabel meskos ku e manipulador. Inklusive e generalmente e rechaso di un manipulador ta wòrdu aseptá dor di ora e no ta e ta pèrdè su influensia. E ta sinti e rechaso ei pasobra e no por tin influensia riba djele i e ta algu hopi grandi. E ta manipuladó ta un persona ku ta sinti su mes rechasá i ta aseptá i pèrdè sierto influensianan pasobra ta pèrdè tereno. Un biaha mas danki na nos segmento Balans di Bida. Danki pa sigui ku nos awe den nos edishon spesial akinan na Skoa Bibi Direkto i awe nos ta papia di Erasmus Plus, kiko tur e proyekto bunita ki nan akreditashon ki nan ta nifiká pa Aruba pa enseñansa, anto nos ta bai awo kiko ta enserá. Kiko ta e kontenido tras di Erasmus Plus i pakiko Aruba, manera mi a menshoná rato pasá, nos mester ta hopi orguyoso di a logra esaki. Anto Senia nos ta bai awor aki un tiki mas dip di kiko Erasmus Plus ta. Sí. Ok, so, manera mi a menshoná awor, Erasmus Plus ta un programa ku ta wòrdu fundá dor di Union Europeo. E tin diferente taki, dus e ta un taki ta onderwijs, e tin youth, anto e tin sport. Dus tur e diferente takinan aki ta ofresé den e kader ei hala di oportunidat. Awo anos obviamente ta kai bou di e taki di onderwijs, anto kiko esaki ke men pa nos e ora ta ku Erasmus Plus ta duna nos e rekursonan pa por ofresé sierto oportunidatnan. So e oportunidatnan ku e ta ofresé ta kai entre pa staf i pa studiante. Nos ban nos ta break it down asina. Loke nos tin pa ofresé pa staf ta enserá kurso, training i tambe nos tin algu ku yama job shadowing. Job shadowing ta algu mas ku oke bo ta bai bishitá un otro organisashon, un otro skol, un partner di nos na Europa, anto bo ta wak kon nan ta hasi nan trabou. Kiko bo por siña di e manera ku anan ta, por ehèmpel, duna lès òf e manera ku, por ehèmpel, anan ta hasi nan administratie di skol, di e organisashon. Anto, dus e ta letterlijk ku bo ta shadow nan trabou. Dus esei ta e job shadowing. Dus ku esei ta un manera ku bo por siña dor di observá. Kurso ku training e ora ta gewoon mesun kos ku nos lo haña akinan. Dus e ora bo ta sinta anto bo ta haña un un sierto material, un sierto stof, anto di esei e ora bo ta siña for di dje. Dus esei ta e diferensia entre job shadowing ku kurso. I nos tin pa pa studiantenan e ora nos tin student mobilities. Dus esaki ta algo ku e ora e studiantenan, un grupo di studiante ku nan begeleiders por e ora bai afó. Anto e ora nan ta pasa, ban bisa un siman mas o ménos ku un klas, ku un skol afó. Anto e ora nan ta siña di e kultura, nan ta siña di e lèsnan, e manera ku nan ta hasi lès, nan ta interkambiá e ora ku e otro studiantenan ku tin. Dus esei tambe ta un di e opshonnan ku nos tin, ku Erasmus Plus ta brinda nos. Esaki a tuma lugar kaba? El a sosodé kaba den e dos añanan aki? Sí, anto aki rato boso lo skucha mas di esei. Dus nos tin invitadonan di Student Mobility ku a yega di bai kaba ku e ora lo konta nan eksperensia di kon esei a bai. E proyektonan akinan, por ehèmpel pa hasi petishon, boso ta guia nan manera nos a splika un ratu pasá. Anto esaki te awe boso na haya oke pa tur esunnan ku a bai aden e petishonnan di e proyektonan, dus loke e petishon ku a drenta pa bai pa haya Erasmus Plus cover esaki. Tur e petishonnan a wòrdu otorgá te awe? Dus, e ta bai asina. Dus, por ehèmpel, anos ta duna, nos ta wòrdu duna e rekursonan, anto e via nos, nos mester wak kon nos ta hasi ku e rekursonan, kon nos ta partiel. Awor, Nos ta wish ku nos por manda tur hende, pero e rekursonan tin un fin. Anto e tin su, manera nos a bisa, e tin su sierto kadernan ku nos mester make sure ku tur e proyektonan ta hou nan mes na dje. Dus esei ta por ehèmpel e tópiko, e e pa bisa durashon den dianan, dus tin sierto rules ku e ora nos mester make sure ku e proyektonan ora di hasi un aanvraag ta ta fit. Dus nos a haña vários petishon kaba, algun di nan jammer genoeg mester ahustá, anto otronan si a haña e aprobashon. Si mester wòrdu ahustá, e ora semper nos ta bisa si, oke wak, esaki esaki ta e e kaso ku pakiko e no ta fit, anto kinan bo por adjust'e. Dus esei cada bes. Guia nan, no? Ta guia nan loke nos ta bisa rato por la. Pa nan por logra si locual cu nan kier. Correcto. E peticion cu nan a haci. Correcto. Dus atrobe nos tin cu haci cierto sacrificionan. Dus den un aña no ta tur hende por bay. Hasta si e peticion tawata bon. Anto ya e ta fastioso pero nos tin cu haci cierto keuzes pasobra atrobe e no ta yega pa tur hende. Anto p'esei mes tambe ideal loke nos kier ta cu nos ta demostra cu e calidad ta asina halto di nos proyectonan cu nos por sigui crece. Anto cu na cierto momento e ora cu e sosten y cu e support di nos tur scol cu ta cay bou di SGOA por haña e chance pa haci un proyecto. E gastonan, e nan ta bin e parti. Paso semper ora ku bo ta haya tipo di proyektonan asina aki, plaka ta hunga ròl hopi fuerte mes. I nos sa ku awendia no e no ta un sekreto, tur kos ta kosta sho no. Anto e parti finansiero ta hopi importante. Kon nos ta hasi esei? Sí, mi ta kere esaki ta e pregunta di mas di mas spera. Pero si, dus esaki ta e parti mi ta kere di mas bunita pasobra manera Shomara a menshoná, tur kos ta kosta, tur kos tin un gasto. Anto imaginá pa e prijs ku lo tin pa un klas ku ta bai afó. Bisa por ehèmpel binti hóben anto dos tres begeleider anto nan ta bai afó kuantu esaki lo kosta. Dus esei ta esei ta algu ku nos ta hopi orguyoso ku Erasmus Plus ta kubri. Erasmus Plus ta kubri e ora e vuelo pa tur hende, e ta kubri e ora e estadia i bo ta haña un daggeldvergoeding. Dus nos ta hasi nos bèst, espeshalmente pa esnan di ménos rekurso, ku nos por kubri tur kos shen por siento. Tin sierto kasonan sí ku mester bin ku propio kontribushon, por ehèmpel Bo lo tin ku paga pa bo mesun travel insurance, bo mesun reisverzekering. Dus esaki ta sierto kosnan ku si e ora bo mes lo por kubri, pero e gastunan di mas grandi ta ku e ora e vuelo i e alohamiento i e daggeldvergoeding, dus ku bo por kome, bo por paga pa transport, kosnan asina, esei si ta wòrdu kubrí. pa tur hende. Esei ta un logro grandi. Pasobra si bo bai konta pa kabes, ta hopi sensa ki ta hasi. Korekto, korekto. Dus esei ta, i nan bo ta kuminsá wak un tiki di e e grandura di e proyekto aki, di e akreditatie aki. Dus p'esei mes nos kier nos kier ègt kuid'el, pasobra sin e e ayudo aki E lo ta práktikamente imposibel pa hasi proyektonan asina, pa ofresé oportunidatnan asina pa nos komunidat di skoa. Di bèrdat, anto kaminda ku e parti finansiero aki na bo por bisa un 99% wòrdu gecovered, ta algu hopi grandi. So nos sa ku otro skolnan riba nan mes ku no ta kai pa skoa ta purba di hasiel, Pero e no ta fácil tur ora, pasobra hopi bes e parti financiero ta pisa riba e mayornan, principalmente e studiantenan, nan tin cu bay haci extra cosnan pa e fondo e por drenta pa nan por realisa tipo di proyecto asina aki. Anto cu nos na Aruba Scoa a logra e acreditacion aki nan, cu ta logra cu Erasmus Plus ta financia esaki, awor bo ta comprende paki mi ta bisa cu ta algo un logro hopi hopi grandi y bunita. Anto unda mi ta bay awor aki ta E impakto ku esaki tin pa mi riba e studiantenan. Ki ta e impakto, Senia? Wow, esaki honestamente pa mi personal ta loke ta duna mi e motivashon anto pakiko mi ta asina passionate di mi trabou. Pasobra e impakto ku bo ta wak ku e proyektonan aki por hasi, manera Xiomara a menshoná riba e studiantenan, pero. En general tambe, dus pa e staff, pa e maestronan, pa e scolnan. Dus esaki ta algo sumamente grandi y bunita, e impacto cu e por haci. Paso imagina, mane Ivan ta menciona awor, si nos por a bay un par di algun aña so atras. Si bo bay un schoolreisje e fo mes, por ta na paden, no? Cu bus, keda contento. Pasobra bo ta bay un caminda mas cu bo ta bay viaha cu scol antes, no, e no ta asina. Dus imagina esey cu awor aki si nos tin e oportunidad pa haci esey. Dus cu como scol bo ta bay, dus bo ta bay den un grupo, bo ta bay cu begeleiders, anto bo ta bay afo na un pais cu kisas nunca bo a yega di bay, por ta nunca bo a yega di even pensa pa bay, anto ata bo eynan, anto cu bo por pasa un rato ta ser conoci cu algo full diferente, e ta habri bo wowo, e ta habri bo mente, anto esey ta algo bo no por pone den palabra con esey por cambia un hende. Dus pa por brinda esaki pa studiantenan di nos klasnan, esaki ta algo. Y mas ainda cu ta motiva muchanan pa logra, mi ta bisa, e resultado maximo na scol, no? Pa mustra muchanan cu bo sa sigui studia, logra bo diploma, so bo diploma por ta bo di dos paspoort na mundo, cu bo gusta e pais, bo gusta kisas bo ke biba un dia nan, bo ke traha un dia nan, bo mester bo diploma. Anto esey pa mi ta importante cu ta motivacion grado 10 pa e muchanan, cu nan ta wak e dia di mañan, ey mi tambe kier bay bo sa biba afo, mi ke biaha pero mi kier tin mi diploma den man. Anto esaki pa mi ta e impacto di mas importante. Como ta influencia e muchanan? Ja, y tambe e houding, no? Dus ora nan ta bay afo nan ta ser reconoci den un manera toch cu e begeleiders, pero ok, con mi ta bay ta responsabel pa mi mes? Con e ta sinti pa ta den un caminda completamente nobo, kisas completamente out of my comfort zone? Anto, ok, kico mi ta bay come, con mi ta bay paga pa mi cuminda, ami mes tin cu haci cierto decision pa mi mes, anto esaki nan ta ser reconoci cu e ora prome cu un dia si nan kier bay studia afo. Exacto, e nan mi kier bay, paso hopi kisas ta bay studia pero nan no sa tur e te bisa tur experiencia kinan. Anto aki ta duna nan un bisa sea bo ta keda studia kinan mes, cual nos ta hopi contento cu nos por haci awendia na Aruba, pero atrobe si bo nunca no a make mes, bo por bay hopi curso prome cu bo bay studia afo, bo por scucha, pero una vez bo haci e viahe nan kinan, bo ta haya mane un glimpse look con e cos ta realmente. Anto ora bo ta tuma miho decision, ke men e mucha bo ta formele miho ainda ora di tuma su decision si ta keda studia na cas mes of e ta bay afo. Ke dia di mañan bo no ta haya e casonan cu kisas lamentablemente e hobennan ta bay pero nan ta regresa. Anto ata e debe nan, pasobra bo tin un debe pa paga. Anto nos ta evita esey door di haci tipo di viahe akinan. Correcto. Dus esey ta pa estudiantenan, pero nos no por lubida tampoco ariba e maestronan anto e staff di scol. Dus esey ta algo tambe cu ta hopi importante pa menciona, ta cu tur hende cu ta cay bou di scol por bin cu un idea pa un proyecto. Dus esey no kiermen solamente docente, pero hasta si bo ta traha den departamento di financiën, por ehempel. Bo tin un idea, anto e ta cuadra cu e metanan di bo team, di e departamento, anto bo ta bisa, ok, con nos por hinca esaki den otro pa haci un proyecto di Erasmus Plus, anto con esaki e ora nos bay hinkele den un projectaanvraag. Dus esey ta algo cu nos ta haya hopi bunita tambe di e proyectonan aki. Dus no ta solamente pa un grupo di hende, sino tur hende tin e capacidad, e oportunidad pa haci un projectaanvraag. Dus pa nos maestronan tambe cu ta bay afo, anto cu ta haya informacion, e idea ta cu nan ta bini back, anto loke ta nan ta bisa den Erasmus Plus ta disseminate. Dus esaki ta un palabra cu ta hopi importante pa nos tambe y tambe ta unda e impacto ta sinta, pasobra cu ora nan bin back, nan bisa un team di tres a bay afo. Anto nan ta bin back cu yen conocimento, yen idea inovativo. Anto nan ta bin back, anto loke nos ta pidi nan e ora ta pa nan disseminate, nan nan bay comparti, share e cu otro, pasobra y nan dus di un biahe di tres hende por ta el a yega na un grupo di 20, por ehempel. Dus nos no kier pa e para solamente na e persona cu ta bay, pero sino cu nan ta bini back cu tur e informacion y nan cu nan mes a experiencia, anto cu e ora esey ta wordo comparti den e comunidad di SKOA, anto si no di SKOA, sino di Aruba tambe. E ta inspira, esey nan ta bini back, inspira, motiva nan coleganan. Y cu e otro coleganan tambe nan por menciona, por bisa, ey, nos tambe kier haci un proyecto, nos tambe kier make mee. Anto e idea su tras ta, como nan por menciona, den un aña bo por yuda mas hopi proyecto posibel cu nan tambe por make mee, pero cu nos keda na nivel, manera bo menciona tambe, so e resultado, impacto ta importante, cu tur aña nos keda cu un Erasmus Plus cu ta yuda den esaki, cu ta yuda atrobe mas hopi impacto e haci riba nos maestronan y studiantenan. Asina mes. Pa mi esaki ta un stap grandi den enseñansa y un logro hopi importante pa Aruba. Pasobra esaki ta locual cu realmente bo ta wak manera bo cay menciona, otro paisnan ta haciel hopi rato caba y Aruba ta inspira y motiva maestronan y studiantenan. Pabia na bosonan, e ta algo hopi grandi, por ta hopi hende ta para keto realisa esaki, anto cu casi tur cos ta worde paga, mi shon, ta kico mas nos kier, ah? Nos ta dichoso cu nan, nos ta afortuna y bendiciona. Y atrobe un pabia grandi na boso team y na SKOA cu a logra esaki y cu nos por sigui, pues, a motiva nos hobennan. Pa mi ta importante, pasobra e nivel di educacion di un pais ta papia hopi di un pais. Anto ta ora pa Aruba dal stapnan grandi, no chikito, pero grandi den enseñansa. Hopi, hopi danki, Senia. Mi ta hopi agradecido y hopi contento cu awe nos por share cu bosonan e trabou duro cu SKOA tini. Ta un par di cosnan ta haci, awo bo ta comprende con un team chikito ta haci conan grandi. Hopi, hopi danki. Danki, Xiomara. Aki rato nos ta sigui den nos edicion especial awe, pa ora cu e bon cos. Aki rato nos tin mucho mas pa bo, pasobra e cos ki ta impactante, Shona. Impactante. Aki rato nos ta back. 100 aña pasá, nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondementu di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro 100 aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso. Pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial, Aruba Bank. Den rutina di dia, hopi bia nos no ta tuma na kuenta e señalnan ku nos kurpa ta manda nos. Un atake di kurason por pasa na tur momento, asta ora nos no ta pensa. Un atake di kurason no konosé edat i no tin piedat. Imaginá bo un dia manera tur otro dia, abo hasiendo bo deporte preferí, sin sa loke por presentá. Un atake di kurason por sosodé na kualkier okashon, sin duna atvertensia. Esei por ta abo. Kurason, un órgano hopi delikado. Den momentonan krusial, kada sekònde ta konta. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profeshonal ku aspirashon pa bai di biahe? Òf bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awèl, make your move! Bo ta kla pa invertí den un kurso lokal òf bai un bon seminario internashonal? Awèl, make your move! Bo tin pensá di hasi un home improvement i drecha òf ekspandé bo kas òf apartment? Awèl, make your move ku Facilito Cash Loans. E I nos ta bek pa kontinuá ku e interesante kombersashon ku nos a siña hopi mas. Manera ku na kuminsamentu di e programa a bisa, oh, mare tempu di nos tempu di skol tabata tin tur e oportunidat ku nos hóbennan tin awendia pa bai eksterior, bin bek, siña di otro paisnan, siña otro kultura, siña kon nan ta hasi konan i tur esaki sigur sigur SCOA ta hasiendo esaki bou di e kreditashon di Erasmus Plus. Awe meinta mi ta kombersá ku Tracy van der Biesen ku ta dosente di mainta ku m'a yega e no ta papia pasobra e ta asina pendiente di papia awo òf lubidá. Kon ta Tracy? Bon dia, un bon siman pa tur hende. Mi nòmber ta Tracy van der Biesen. Mi ta dosente di aardrijkskunde na Colegio San Antonio. Aardrijkskunde? Sí, i nos skol ta e mavo situá na den kurason di Santa Cruz. Exacto. I si mi mag konta un tiki di mi skol, nos ta, sí? Sigur, bo mag konta di bo skol, klaro. Nos skol su meta prinsipal ta pa krea alumnonan i dosentenan dushi. Dus e dushi no ta den kon bo ta mustra, sino kon bo ta sinti. Di kurason. Disipliná, uní, spiritual, humilde i inovativo. Dus ambos dosente i alumno. Hopi bon. I laga nos bai saka Ivana. Ivana tambe ta alumno. E ta Ivana Bermudez. Kon ta Ivana? Bon dia, bon siman pa tur hende. Mi nomber ta Ivana Kelly. Mi ta bai skol di Colegio San Antonio. No ta Bermudez? Ablief? No ta Bermudez? Si, Ivana Kelly Bermudez. Si, mi tin dos fam. Ah, ok, ok, ok. Mi tambe ta forma parti di Kiwanis Builders Club. Mi ta running up a vice president. Hopi bon, ya ku ta asina Kiwanis Builders Club ta un organisashon ku ta un ala chikito di e Kiwanis Club di Aruba i kaminda tantu adulto ora por krese bira mas adulto i bosan komo hoben ta siña asina hopi kos. Laga nos bai ku bo di biaha kiko henter e e proyekto aki a nifiká pa bo. Bon, el a nifiká hopi pa mi paso bo ta konosé hopi hende, bo ta hasi aktividatnan, bo ta bo ta ègt hasi kosnan nobo ku bo nunka no lo a kere bo lo hasi. Eksaktamente, hopi bo mes. E proyekto Erasmus Plus sigur sigur promoviendo mobilidat, ta hasiendo interkambionan di studio, nos ta bai bek di biaha ka bo Tracy. Tracy, komo dosente bo tin eksperensia, ba resientemente bo a biaha, bo a bai Spaña, bo a pensa di yega Spaña un dia? Bon, no den forma aki nan. No den forma aki? Hopi bunita, no? Si. Bo a bai Spaña, bo a hiba un grupo di studiante tambe hunto ku bo, kon e eksperensia aki ta ta pa bo? Wel, prome ku mi a bai Spaña, mi a bai Italia tambe pa un job. Italia? Korekto, Wow. pa un kurso ku tabata Resilience and Wellbeing for Teachers, dus kon resiliente bo por ta eigenlijk komo, òf por fungi komo dosente. I e bienestar, kon kiko bienestar kier men, no solamente komo ser humano pero pa dosente. Anto hopi bia nos no ta para ketu kuantu responsabilidat bo tin komo dosente i kuantu e ta verg di bo komo persona. Pues na momento ku bo ta bai workshopnan asina, nan ta pone un spil bo dilanti pa pa reflehá un rato si bo ta bayendo unda ku bo kier bai òf bo a pega pegá un kaminda. I e ta pa bo krese tambe, no? Dus pa bo krese komo persona, kiko bo por hasi diferente pa bo por yega unda bo ke yega. Literalmente pone un spil? No literalmente, pero e ta un spil ku hopi hende no ta gusta wak den dje. Ku bo tin ku bai tiki mas paden i wak unda ta bayendo bon, unda no ta bayendo bon, kiko mi por hasi den e áreanan ku no ta bayendo bon. I esaki ta konta pa tur momento, no na skol so. Tur momento di dia, ora bo lanta, bo wak e kara machiká un rato den spil, djis pensa un rato kiko bo dia ta bai representá pa bo. Esei ta hopi importante mes. Kiko esaki ta nifiká den sentido bo bai komo begeleider di e di e hóbennan aki, pero manera ku bo a konta bo haña training, workshop, tur eseinan tambe pa ta un bon begeleider. Korekto. E ta forma parti di Erasmus Plus pa bo krese komo persona, no solamente komo teacher, pero komo persona en general. Mirando ku un ta un dosente no ke men ku bo ta para dilanti klas i duna lès. Promé ku bo duna lès e muchanan mester por ta trankil i si tin muchanan ku tin karga hopi pisá for di kas e no ta bai. Pues ora kon abo ta pak esei an promé ku bo por kuminsá bo lès komo dosente. Hopi biaha nos ta sikólogo, nos ta mama, tin dosentenan ku ta fungi komo un un vaderfiguur na skol. Dus e ta hopi mas ku djis para i duna lès over di aardrijkskunde. Dus si bo ta bai bo ta bo tin e spil bo dilanti i wak ki tipo di persona bo ta komo docente, komo mama, komo kolega, etcetera. Na banda di esei bèrdat mi bai Spaña ku e muchanan. M'a bai dos biaha Spaña, e promé parti tabata preparatorio, bishitá Benidorm, Spaña. Einan nos a bai ser konosí ku e koleganan di Spaña, wak e skol ku ta Beatriu na Benidorm mes. Bo ta siña kon nan ta duna lès, kiko ta nan reglanan den skol, kon e ta similar na loke ku nos tin na Aruba òf por ta totalmente diferente. Promé ku nos por yega na hiba e muchanan. Nos a hopi di kosnan na Europa ta hopi kanamentu. Hopi tumamentu di transporte públiko ku kinan nos no ta kustumá kuné. Dus nos mester ègt bai i kana tur e rutanan ku e muchanan lo mester a bai. Bai e skol, ser konosí ku direktora, tur esakinan promé ku nos por a yega i hiba e muchanan i ta tin konfiansa tambe ku tur kos ta bai bon. Mi ta esaki hopi interesante den sentido, pasobra ora bo bai skol nos ta siña hopi bou di loke e lei hulandes, kon e forma, e estilo hulandes. Awor bo a kabi bisa, promé ku boso a hiba e muchanan, boso mes bai wak Na Spaña kon nan ta hasiel i tin kosnan similar? Tin hopi kos ku ta similar. Un kos ku ta opmerkelijk ta ku hopi biaha nos ta pensa Aruba ta un pais turístiko, e ta un pais chikito bèrdat, pero hopi hende no sa unda Aruba ta keda. Bo bai Europa nan ta wow, kiko ta Aruba? Pero bo ta purba splika nan un tiki geografikamente dilanti di e kosta di Venezuela, nos ta un isla chikito. Bo ta purba di bende bo bo pais. I drentando skol europeo bo ta ripará ku tòg nos ta duna hopi na nos muchanan, òf tenminste Kolegio San Antonio ta duna hopi na nos na nos muchanan i bo por siña tambe di e skol. Por ehèmpel un kos ku a keda marká mi pa semper tabata ku einan na e skol Beatriu no tin bèl. Nan tin un músika ku e muchanan mag di kis, ku ta pa e siman einan e ta zona i ta manda un ambiente positivo ku bo bisa hey ke ban kambia di lès awor akinan. Dus e alumno mes por skohe un kansion? Sí, nan tin un opshon ku e muchanan, por ehèmpel den tema. E por ta tema di hende muhé, e por ta tema di siman di hende hòmber, whatever it is, e muchanan ta bai stipulá ki tipo di kantika nan kier. Sin ku bo ta kere e kon nan ke ta hasi diferensia den e muchanan? Nan ta hasi diferensia, sigur ku sí. I e ta kambia full e vibe tambe. I e bo a logra trese esaki na San Antonius? E ta in the pipeline, sigur sigur. Mi a manda mi suggestion di biaha den pa meneer Lee, pasobra mi mes a e ta keda enkantá ku e bèl no ta eksistí. Ta gewoon un músika, e rato nan ta toké tanti sekonde. Ora nan ta kambia di klas, Sí, nan ta bai. Pauze, kambio di klas. Hopi nice. E ta ta algu ful diferente. I bo ta wak tambe ku bayendo bèk na loke ku nos ta ofresé, nos ta traha hopi duru ku nos muchanan na nos skol, ku hopi biaha bo ta bisa hey, you should be very, very proud. I mi ta kere ta algu ku nos ta lubidá heel gau. Dus ta un Rubiano, ta un Aruba ta bo pais. Ta ta hopi trots, ta hopi orguyoso di unda bo ta bin y bay lo maximo pa bende bo pais na efo. Pasobra nos ta haci un bon trabou, even though nos ta hopi chikito. Sigur, bo sa nos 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 forma di ta ya ta haci diferencia. Ora cu bo yega e forma di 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 cuminda, e forma con bo ta atende cosnan ta haci diferencia. Nos a bay pa bo Ivana. Ivana ba forma parti di e experiencia bunita aki. Contami un tiki Ora ku bo a yega Spaña i ba mantené i topa ku un otro un tipo di kultura, kon bo a eksperensiá tur esaki? Wèl, e eksperensia tabata hopi, hopi diferente pa mi, paso nan ta hasi kosnan ku anos kinan normalmente nos no ta hasi. Dus por ehèmpel e bèl, e bèl ama tambe mi a gusta, mi a gusta. Mi, si mi kier, si nos lo ta tin e bèl na nos skol, mi lo keda skol henter e dia. E músika. E músika, si. Anto tambe mi a gusta ku bo ta konosé hende nobo tambe. E promé dia ku nos a bai skol, nan a parti nos den grupo. Un grupo ta bai baila flamenko, un grupo ta hasi un spòrt, anto e otronan ta hasi algu diferente. Ami a siña kon pa baila flamenko. Serio? Si, ami nunka kere mi lo a baila flamenko, pero e tabata hopi fun pasobra bo ta Bo ta mane konosé e mucha muhénan, anto nan ta hopi lif. Anto bra e kuminda tambe, nos a kome paella i patatas bravas, anto e ta hopi dushi. Anto bra tambe e, kon bo ta bisa? E bata, mi nunka kere e paella mane, na, ami nunka kere nan ta da asina di koneu. Anto esei si a mane. Si valenciano. Si, esei mi mi no por a come mi no sa. Ta. Kiko a cambia pa bo na e momento aki despues cu bo a bin bek? Wel e muchanan bo ta bira mas zelfstandig di bo cosnan. Manera ta tin un dia unda ama perde mi cartera. Na Spaña? Si na Spaña na Benidorm. Anto bra despues di esei mi a purba di bira Mas zelfstandig na mi konnan anto bra si pa ta mas konsiente di mi alrededornan tambe. By the way, un mentor, kiko ta nifiká pa bo komo studiante? Mentor? Wèl, un lider, un lider pa bo, e ta yuda bo guia bo, anto pa semper ta ei ban di bo. Hopi nice. Nos bin bek serka bo Tracy. Tracy, hasiendo esaki nos ta krese kada biaha ora nos tin kosnan nobo, kosnan di siña di dje. Mi ta sigur ku bo tin mas biahenan pendiente pa hiba mas di nos alumnonan? Wèl, e supose ta den pipeline seguramente. Na banda di ta dosente na Colegio San Antonio mi ta nan advisor tambe di Kiwanis Builders Club, dus ami ta esun ku ta guia e club na nos skol. Y nos ta cay bao di Kiwanis Palm Beach Aruba, cu ta nos father institution mo di bisa. Pero si, e ta den pipeline pa nos bay, nos keda ripiti e biahenan akinan pa bay Europa cu e muchanan. Pasobra manera bo por imagina, hopi di nan nunca ta bishita Europa prome cu nan bay biaha biba afo. Dus den e grupo di diesdos alumno cu nos a hiba, un alumno so a yega di bay Hulanda, niun a yega di bay. Pero con bo a yega na e diesdos nan? Sí, e diesdos alumnonan ta alumnonan ku ta miembro di Kiwanis Builders Club di nos skol, dus ami ta guia nan, mi tin close contact ku nan tambe. Hopi di nan ta duna nan E ta un les. bon challenge sí pa bira miembro, no? Sí, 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 nos tin Hopi basta bon. rekisito. Pero sí, e alumnonan kinan a wòrdu selektá a base di diferente faktornan. Por ehèmpel, nan academic performance, kon nan ta partisipá na skol, pero tambe nan commitment na e club. Nos club ta un club servicial, dus nos ta haci hopi community service sin worde paga bo di bisa, dus e ta volunteer work. Anto e alumnonan mester a haci diferente eventonan caminda cu nan ta duna di nan banda, anto asina nan a worde selecta hunto cu nan academic performance y tambe nan behavior at school. Exactamente. Sigur sigur den e parti final di nos conversacion, e bai hopi lihe, no? Ta haña. Hopi bon mes. Ki ta e mihó konseho ku por duna no alumnonan di boso pasobra su bia bo ta wak nan, pero otro alumnonan di otro skolnan kisas nan no a yega na e oportunidat ainda manera San Antonio sa yega na dje, pero un dia nan ta bou di skoa lo tin chèns pa yega tur kaminda, pero kiko ta bo konseho? Wèl, e konseho pa e alumnonan ta no tene miedu, e ta algu ku por ta un tiki. E ta na por tiki miedu pa bo wak un oportunidat asina grandi, pero ami lo bisa gara e toro na su kacho i hasi bo best. Voldu, dus make sure ku bo ta meet the requirements di bo skol i aplika. Anto bo ta wak si bo ta kai aden. Depende, kada skol tin nan rondes nan, nan requirements nan. Pero no tene miedu, just purba di embrace it, ta open pa loke ku tur loke e skol ta brinda bo, loke SCOA ta brinda bo, pasobra e ta algu úniko, e no ta algu ku tur hende ta haña. I na momento ku bo tin e oportunidatnan, bo tin ku ègt hasi uso di dje. I e mayornan mester koperá tambe, no? Sigur, sigur. E mayor i e ta wèrk komo dosente tambe hopi di bo, pasobra bo ta keda na wèrki, bo ta keda ègt kansá. Imaginao. Si, bo ta drumi tiki, pasobra ora ku bo e dia kaba ainda bo tin bo trabounan pa sigui kaba kuné i pa e siguiente dia kana nètjes tambe, dus bo ta keda ègt na wèrki. Sigur, sigur. Komo e parti final, Ivana, abo abo ki ta e konseho bo ke duna nos hóbennan? Si, ora bo haya e oportunidat djis bai p'e, manera jufrou Van der Biesen a bisa, pa no tene miedu. Anto, ya si bo tin miedu, ya, djis aprovechá. Ami nunka kere mi lo bai te na Spaña, pero ma bo ta ègt. Tin tin alumno di Spaña ta bin Aruba tambe, no? E ta bin serka boso nan? Bo ta topa ku nan òf? Supuestamente meneer Lee a bisa ku e alumnonan di Spaña ta bin Aruba, anto mi ta ègt spera nan bin pa dol Abo lo bira nan chaparòn hunto ku bo otro koleganan. Bo kier a bisa algu mas? Si, no, e idea ta ta ku e ta un interkambio, no? Dus ku anos ta bai Spaña i Spaña ta bin Aruba. Pero e verschil entre i nos ta hopi hopi blessed ta ku anos ta haña hopi mas fondo aloká kompará ku nan. Ora ku nan baha bin abou nan issue grandi ta e fondo pa alohamiento. Dus einan di loke anos a komprendé for di Beatri High School ta ku einan nan ta sinta e ku e pekelnan ku ta un No ta no ta ku bo ta bai keda na kas di famianan, Ta loke amigonan ku di nan a skol? proponé, pero ya na Aruba den bario Santa Cruz nos tin ku wak e ora sa kiko ta e e oportunidatnan, kiko ta e mihó opshonnan pa nan. Dus sí, nos ta trahando riba dje, sí. Pero Hopi great mes. Mi ta hopi contento di wak esaki. Durante e programa aki nos ta haña hopi di e boluntarionan aki cu ta bin di otro paisnan tambe como exchange, no? Intercambio y cada un ta siña cosnan asina bunita. Y mesco mi ta magina cu bosnan ora nan bosnan bai Spaña bosnan ta gusta e cos ahi. Tracy toch, perdon, Ivan, Ivana, kico ta e cos cu bo a gusta mas na Spaña? Mas na Spaña? Wel, e cultura mi a gusta. Bo gusta e cultura? Si, e hendenan tambe, ma e juffrouwnan di e school Beatro ta hopi lief, nan ta ta echt consciente di nos, anto bra tambe cultura, mi a echt gusta e baile flamenco, anto bra tambe cu na Spaña bo tin cos pa haci. Anto Hopi si. bon. Bo ta na Mavo, kico ta next? Si. Kico ta next? Wel, mi ta mi tin pensa di sigui Havo, Mon Plaisir, anto bra despues di esey mi lo kia bay Universidad di Aruba. Tremendo. Hopi danki. Danki Tracy, danki Ivana pa boso comportacion comparti cu nos awe meinta y esaki nos ta bay dispidi bosan. Nos ta bay di biaha cu Rosetna y ora nos bin bek for di Rosetna nos ta bay topa cu juffrouw di Filomena College masha stima mes. E tin hopi cos ta conta nos. Nos ta bek cu bo. Welkom un bia mas den nos seccion di Nos Fitness, akinan cu Coach Rosetna di Hartley Fitness Coaching, akinan na Dakota Shopping Paradise. Y awe mi ta bay papia cu boso un tiki over di con importante, importante pa nos move, ya. Hopi bia mi ta scucha, ay no Rosetna, e curpa ta un tiki stijf, e pia, e heup. Noem maar op. Mi ta haña hopi di esakinan. Boso sa di mi, ami ta bisa semper kuminsá simpel. Ya? Simpel simpel, bo kurpa mester di move. Ya? Tin tres kos importante, segun nos ta subi di edat, ku nos tin ku tene kuenta kuné. Moveshon, bo no por kita fo'i dje. Moveshon, nos tin ku move. E di dos ta komementu, ya, i hidratashon. Dus bebe hopi awa, Likido durante dia. Nos tin ku hasi esaki. Esei no ta like once in a while, no. E ta algu sumamente importante. I e di tres tambe hopi importante ta ta den community ku otro. Konektá ku otro. Bo sa? Ora bo bai train no bai bo so. Wak si bo tin un par di amigas, bo sa? Friends, famianan ku ke train huntu na kas, ya. Importantísimo. Eseinan ta algu ku ta bai huntu. Awor, e parti di movishon, bo por hasi esaki any time of the day. Bo por hasié mahinta, hopi hopi hende ta gusta hasié mahinta, pasobra bo ta lanta, hasiele, kit'é fo'i man, anto bo sa ku bo dia por sigui. Otro hende ta hasié parti anochi òf despues di trabou, pasobra e ora ei ta kai mihó pa nan. Y tin hende ta drumi dushi tambe despues di esey. So importante pa nos move. Awor, m'a papia awor e di workout. Pero movishon por bini di den diferente bachi. Ya? E por tambe un canamento, canto di laman, mainta trempan of ora solo ta seki baha pa ta menos calor. Right? Y un parti hopi importante di movishon tambe ta ora bo ta na trabou, por ehempel, pa bo stretch out e mannan. Yes? Roll the shoulders, djis un tiki movishon den e kurpa, pa e kurpa, bo sa, sinti mas mihó. Yes? Pues esakinan ta algun tipsnan ku bo por apliká pa momentu ku bo ke kuminsá move. Shownan, no sinta, no sinta muchu. Ya, si ègt no tin otro opshon, ya. Pero si bo por move, maske ta un pia, Un pia e ta haci un diferencia. Ok, nos ta topa otro next time den Nos Fitness y cora follow mi riba Instagram y tambe Facebook. Te next time! I nos ta bek akinan for di SCOA awe ku informashon valioso kompartiendo ku bosonan, skuchando di eksperiencia di e hobennan ku ta bai, di maestronan. Ta algo hopi importante, impaktante pa Aruba ora bo ta skucha tambe manera awor ei ku Ivan ta kombersá ku nan, esnan ku a bai kaba den proyekto bunita akinan di Erasmus Plus. Bo sa atrobe e efekto, e impakto ta asina grandi ku por ta ainda nos no ta realisá. Pero ta un impacto grandi riba ambos, tanto e maestronan como tambe studiantenan. Anto awe nos tin un cara conoci cu nos awe, Raquel di Filomena College Mavo, caminda por cierto durante e temporada tambe scol a habri, nos ta ta di bishita cerca nan. Un bunita scol, un scol cu tin su historia, tin su, nan ta bay cumpli, nan tambe ta den celebracion, pero tambe un scol cu dentro di poco, paso un djis aki aña ta bolter, Anto nan ta next riba e lista pa bai hasi intercambio akinana di informacion, intercambio di maestronan cu ta bai pa haya asina hopi inspiracion, di studiantenan cu ta bai worde influencia y motiva. Anto Raquel mi ta kere pa bo di Filomena College esaki ta algo grandi. Sigur cu si. Bon dia. Bon dia na tur televidente. Sigur un momento sumamente grandi pa nos, pa nos scol. Mirando cu e oportunidad aki ta uno hopi unico, manera boso a bin ta wak caba durante dia di awe, tur e splicacionnan cu tin, e ta un oportunidad hopi importante tambe pa nos studiantenan. Y bo ta wak e impacto cu e tin despues riba e muchanan cu haya e oportunidad aki, paso hopi bia ta muchanan cu kisas nunca den un otro forma lo no haya oportunidad pa sea biaha bay afo òf pa haya e oportunidat pa bin den kontakto ku un otro kultura, ku otro alumnonan, ku otro sistema. Dus pa mi un momento sigur hopi grandi. I e ta algu impaktante manera bo menshoná pasobra kisas atrobe e paisnan mes ku lo wòrdu bishitá den futuro manera bosonan ta bai otro aña, kisas e hoben nunka soña Ni pensa ke lo yega einan. Por ta serka de region, pero no einan. Biaha bai te otro kontinente, Europa, por sierto, ta algu grandi pa un hoben. Sin kuenta pa e maestronan tambe, pero atrobe pa mi, mi ta bisa esaki ta un oportunidat ku multiple benefisio. Pasobra dia di mañan e impakto ku esaki ta hasi ta bai reflehá den mucha su estudio, Raquel. Korekto. Sigur ku si. Den nos kaso, nos alumnonan ta bayendo Roma. E ta e ta hopi interesante e proceso pasobra e ta un proceso cu a cuminsa e aña aki. Eigenlijk ya, di aña pasa mi persona hunto cu dos otro colega a bay haci job shadowing manera cu Senia a splica. Nos a bay na Brussel, na België. Nos a bay bishita pa wak kico ta un e sistema di brede school of na ingles community school. Y nos a bin Aruba cu e idea y nos a implementa na nos scol parti di loke cu ta e brede school aki. Anto djei nos a pensa ok ban next, kico ta next? Bai next level ta pa bo hiba e alumnonan. Actualmente djabièrnè awo dos di nos coleganan, mi directora adhunto y mi colega di arte y cultura ta biahando pa Roma pa nan bai haci e prome touch base, e job shadowing, wak con e E skolnan ta draai, pero tambe e parti di lei, beleid, kon esaki ta hinká den otro. Paso e skol ku nos a ku a wòrdu selektá na final pa pa nan bishitá i ku e muchanan tambe lo bishitá otro aña na febrüari, mart, ta un skol ku tin turismo ariba kurikulum. I esei ta algu ku anos no tin, nos no tin turismo riba nos kurikulum. Anto den e den e parti di turismo nan ta haya arte i kultura. Dus e ta pas masha hopi mes ku e vishon di nos skol. Nos skol ta para pa pa un un formashon kompleto di e alumno ku p'esei mes nos ta ofresé e parti di talentontwikkeling, deskubrí bo bo potensial, deskubrí kiko ta e e e talentonan skondí ku bo por tin òf ku bo sa kaba ku bo tin i desaroyá esakinan, desaroyá e habilidatnan aki. I nos a bin ta hasi esei dor di implementá e parti di brede school. Nos ta partners ku Artisa, nos ta partners ku Baile Bo Historia, Lead by Design ta un otro mas ku nos ta partner kuné. Implementando asina loke nos a bin kuné aña pasá i awor akinan bayendo pa e next step. Kiko i kon nos por hinka e parti di turismo den curriculum di un mavo school pasobra kòrda bon nos e ta nos pilar mas grandi di ekonomia, why aren't we doing something with it? Dus esaki ta e oportunidat ku nos nos ta haya pa bai wak kon e ta hinká den otro, kon teniendo kuenta ku nos leinan di enseñansa tòg bo por hasi sierto tweaksnan den e e sistema di onderwijs. Dus wak e ta e ta soñonan grandi, nan ta bisa si bo soño no ta grandi sufisiente pa spantá bo e no ta grandi sufisiente, dus pa nos e ta e ta kosnan ku ta hopi mas e ta beyond di loke ku kisas mi por wak e sierto konan awor aki pero kisas ta aki un par di aña nos ta bai wak e frutanan di esaki. Nos ta poniendo un pilar importante, mi ta kere un fundeshi importante pa what's next, pasobra nos nos sistema sowiso tin ku kambia, ta biniendo ku diferente kambionan, modernisashon, i nos ta hopi agradesido na SCOA i na Erasmus Plus pa krea e oportunidatnan aki ku manera nos mes a tende back then nos no tabatin e chèns, si nos a bai un schoolreisje manera bo bisa tabata sufisiente. So, e impakto ku esaki ta bai tin pa e alumno ta grandi, pero tambe pa e dosentenan pa nan wak ku tin otro maneranan eyfo ku nos por traha. E alumnonan ku a wòrdu selektá, den nos kaso ta e derde klasnan, nan mester a skirbi un karta di motivashon nan mayornan tambe pakiko nan kier bai, pakiko nan meresé pa bai. Bo ta yuda nan asina tambe hasi un tiki zelfkennis. I e preparashonnan ta going on pa nan por bai otro aña. Dus no ta un kuestion solamente di bisa, ey, nos a bai un rato pa un trip leuk. E tin su preparashon. Di parti di e koleganan ku ta trèk esaki ta hopi simannan di reuní, di traha tur bo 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 petishonnan pasobra e mester kuadra. I e no ta djis pa bo bai un trip, anto bisa, ah, nos a bai un trip. E ta pa bo bai un trip i bin bek i wak kon bo por implement'é, pasobra bo ta bai siña algu nobo, kon bo por tres'é den nos sistema di enseñansa, kon bo por hasi e kambionan nesesario. Pues, nos tin djesun, djesinku alumno ku ta bayendo otro aña i nan ta hayando lèsnan di kon pa budgeteer, higiena personal, kon pa bo ta aware di bo kosnan, pa bo ta hopi, hopi mas konsiente di bo kuido bo kosnan personal pasobra bo ta bai na un pais grandi. Dus e preparashon ta inmenso huntu ku mayornan mi tin ku bisa, dus e sirkulo di skol, alumno, mayor ta asina importante i nan ta excited, nan ta excited, nan ta bin kaba, nan ta puntra, nan ta papia, nan ta otronan ta bisa ai no dikon nos no por bai, bo tin ku splika ku E ta e ta ya e kantidat ta limitá natuurlijk, bo por bai ku tur, bo ta wesh, pero e e e ta algo asina bunita pa bo wak e excitement ku e muchanan tin, mane wow bo ta bai Roma, mi ta mane mi mester yalurs riba boso. Mi tambe. Pero atrobe e ta un logro grandi. E ta un logro grandi pa bo yega einan, manera rato Senia menshoná e parti finansiero, mi ta kere Hopi mayornan nunca esnan cu kisas ta bayendo por aki, nan no por a pensa mes cu nan yiu lo bay Roma ni nan mes no bay Roma. Por ta. Anto ta un experiencia inolvidable. Mi ta kere cu e coki hamas e mucha lo lubida ke el a bay y loke el a siña. Y e motivacion ora e ta bin bek, Raquel. Y mas ainda e curriculum cu bo ta bay, ami ta keda babucado pa bisa mi cos ki paso. Si nos bay bek den tempo, tempo di Bushiri Hotel, Vak School. Esaki tawata un curriculum y e tawata pa prepara nos hobennan pa drenta sector di horeca. Anto mi pregunta ta awe, dicon no por, Raquel? Mi no ta kere ta soño grandi, ami ta kere cu ta ora pa nos hacié, pasobra ora di covid, di covid nos a wak exactamente e impacto cu cua ta e paisnan cu mas Covid a a impacta. Una bes bo ta haya cu ora bo tin lockdown, anto cuate pais financieramente cu a bay atras. Aruba ta ta number un. Pasobra nos ta depende 100% di turismo. Y con por ta cu nos no bo pone esey como vak? Wow. Nos tin cu busca un manera, no? Nos ta bay busca e manera, Raquel, pasobra mi ta kere ta ora cu nos tin cu haci esaki. Pasobra ley ta limita bo, no? Bo tin tanto ora so den, piano di mavo school. Bo ta papia, bo tin tanto ora cu bo mester cumpli cune, bo tin bo bo eindtermennan cu bo tin cu cumpli cune, dus, pero bo bo tin cu busca semper con bo por incorpore, con un materia cu ta existi caba, con bo por incorpore den esaki. Anto esey ta e camindanan cu nos ke busca pa wak bin cu cierto cambionan cu ta posibel, no? No ta algo cu no ta posibel. Sa pushe den CKV. Entre otro, entre otro, pero Sí, y mi kier a bisa Xiomara tambe, dus en preparacion tambe di esaki, na november awor nos tin nuebe studiante cu dos begeleider cu ta bin di Roma pa bin bishita nos. Asina e intercambio echt ta tuma luga. Muchanan ta bay nan ta bay basa nan nan mes ariba e parti di cultura, e parti di artistico tambe. Pues nan nos muchanan ta preparando esey den e lesnan di CKV of nan ta hayando guia, nan ta haci nan nan partinan artistico saliendo for di inspiracion di flora y fauna di Aruba, cu eseynan ta bay cune tambe. Pero na final otro aña, na final di e aña escolar, rond di juni, lo tin un presentacion pa publico en general di Aruba pa asina wak tur kico e muchanan a bin cune como como experiencia, kico nan a traha, kico nan a wak. Dus Lo tin un un atardi, un anochi atrobe ku Filomena Colegio lo pone pa asina mustra tur, en tanto mayornan, pero tambe tur esnan ku ta interesá pa wak kiko a logra. Un biaha mas ta danki na SCOA i na Erasmus Plus ku e esaki ta posibel. Dus nos ta hopi hopi agradesido ku e momentonan ku e alumnonan di Aruba i di skolnan di SCOA ta haña pa por bai i hasi e interkambio aki ku ta hasi en bèrdat un impakto positivo riba nan bida, mustra nan kiko mas tin eifó. Nos ta bin di un isla chikito, pero un kos si, nos tin un rikesa kultural, nos herensia ta asina grandi, anto esei tambe ta bai ta parti di e interkambio aki. Por ehèmpel, ban wak kiko tin na Roma ku ta similar na Aruba. Nan ta bai mustra akinan nos tin, mi ta duna un ehèmpel, anos tin Serinoca ku ta un amfiteater, na Roma nan ta tin Coliseum. Coliseum. Nan tin e toren di pizza, anos tin California Lighthouse. Kiko ta buska, un di e opdrachtnan ta pa nan buska e similaridat tambe entre kiko nos tin kinan i ayanan, biniendo di un isla chikito, bayendo un pais grandi, pero asina pa asina, bo sa wak ku bo tin tòg similaridatnan aunke nos ta asina leu for di otro. Mi ta ta kere hasi un joke, ayanan ta tin gladiators, akinan nos tin parlamento. No, pero pero atrobe e ta e ta kosnan di bèrdat ku bo tin ku apresiá, ku nos ta bendishoná den hopi aspekto i danki na Scoba di bèrdat. Pa un team chikito ta hasi algo grandi e a logra Erasmus Plus, pecha af pa nan, pabien mi ta keda bisa nan y danki pa hasi esaki pa enseñansa. Pasobra pa mundo di enseñansa esaki ta un logro hopi grandi. Sigur Y cu mi si. ke desea bo succes, wou bo boso bay ora cu na juni boso bin duna e presentacion, nos mainta sigur lo ta na scol atrobe cu boso. Sigur cu si. Pasobra otro aña cu Dios su poder nos kier tambe mustra e pueblo Aruba Ki impakto esaki tin? Pasobra nos ta papia awor, pero e impakto ku esaki tin, anto bo bo ta bai bib'el den e e bista, e bo pone atrobe e presentashon ku e hóbennan ta duna i maestronan. Ta algu ku ora bo ta bai komprondé e impakto di esaki i kon bunita ta pa Aruba bisa un isla chikitu bera, un punt riba e mapa di mundu, pero nos ta grandi shona. Nos ta E ta e ta bunita pa wak ya kaba e kambionan ku nos a implementá dor di Erasmus Plus. Nos tin e after school program. Esakinan ta bin danki na e e bo sa e vision ku nos a haya ora ora nos a bai aña pasá bo ta wak kiko ta posibel anto nos ta sera partnership pasobra esei ta loke e brede school ta bo ta sera partnership ku e bo bisa external partners ku por yuda bo implementa esaki krea oportunidatnan den muchanan esaki ta mesun kos e ta asina importante e interkambio aki pasobra bo ta sera partners internashonal bo ta bai habri portanan ku pa bo studiantenan kisas mañan por bira un un exchange student pa bai studia na e pais aki. Bo nunka sa unda e kaminda aki ta hiba bo. Dus na tur esnan ku ainda no a tuma e e durf òf e stap pa pidi un proyekto pa bo skol, mi ta stimulá bosonan pa hasi esaki. Tuma e e oportunidat aki i bai p'e. Ku e ta trabou? Sí. Nada ta bin sin sakrifisio. Nada ta bin sin sakrifisio. Pero ku e ta bale la pena? Sigur ku sí. Pa bo mes, pa bo tim, pa bo alumnonan i na final pa Aruba. Pasobra e efekto ku nos ta krea den enseñansa, e ta un ripple effect ku ta sigui bai den nos komunidat kompleto. Ke men hasi uso di e oportunidat i ta bon so ta sali for di esaki. Ami ta konvensí di esaki, pasobra e koki mester a bin hopi rato kaba. Pero nos ta bendiciona y awor nos tene y nos tin cu haci uso di dje, probeche lo maximo. Danki Raquel pa compaña mi. Un biaha mas danki, danki na SCOA, danki na e team chikito pero poderoso di cu ta haci esaki posibel di Erasmus Plus akinan na SCOA y bo mester ban nos lo keep contact pa ora cu. Nos muchanan ta bai, ora nan ta bek y nos lo invita boso sigur. Danki. Sigur, nos ta hopi contento cu e logro aki. Aki rato bo ta scucha mas den nos edicion special. Danki Dios nos ta akinan pa nos por atrobe haisa kico tur e profesionalnan kinan na scoa a bin ta haciendo y a logra cu awe nos por bisa e hobennan ta haya oportunidad cu kisas nos tempo nos tempo no a haya, pero un oportunidad que se llama oportunidad. Aki rato nos ta bek. The Heavens Hair Studio Supply, pa bo cambio di look, pa e corte ey desea of e peinado ey ideal, The Heavens Hair Studio Supply ta expertonan pa yuda bo cu cualkier look cu bo ta desea. Bishita nos na Cero Blanco 16K of yama nos na 583 7377. The Heavens Hair Studio Supply. Nos ta continua mas den nos edicion special akinan cu mi ta sinti mi asina orguyoso di biba riba un pida baranca akinan chikito bera pero impactante shona impactante y e team akinan dinamico di SCOA no tin palabra pa nos felicita nan y gradici pa e logro akinan. Anto juffrouw Tromp ti conta nos un poco tambe con e parti di profesionalisa bo mes kico tur ta loke SCOA ta duna e siman tambe di educacion. Kiko tur esaki ta enserá? E posibilidatnan trobe pa e maestronan tambe. Juffrouw Tromp, danki pa kompañá mi. Mi ta hopi orguyoso di bosonan kinan di skoa. Danki pa e oportunidat. Un bon dia na e televidentenan. Sí, ami ta traha den e departamento di profeshonalisashon, primordialmente enkargá ku e parti di organisashon di tur e estudionan ku ta bin apart di Erasmus Plus. Dus pas pa ku esaki nos komo SCOA tin ku kumpli ku e Plan Edukashonal Nashonal di Aruba, dus kòrtiku bisa e pen 2030, anto kinana nos tin ku kumpli ku e oportunidat de pa duna oportunidat eigenlijk na nos maestronan pa sigui engranese nan mes profeshonalmente pa ta un lifelong learner. Anto kinana e ora ei mi parti ta bin kaminda mi ta enkargá ku Organisashon di tur e otro estudionan pa asina engrandesé e maestronan mas profeshonalmente. I esaki ta enserá tambe ku semper bai mi ta bisa atrobe bo tin ku upgrade bo konosementu. Korekto. Anto ta esei mes boso ta speshalisá pa hasi den e parti di profeshonalismo i na kaminda p'esei bosonan ta organisá e EduWeek tambe. Korekto, korekto. Promé ku mi papia over di e EduWeek mi kier papia un tiki si dura di e Orga di e e estudionan ku nos ta hasi, SCOA a bin ta kuminsá mi por bisa di ocho aña pasá, kinanan ami a hunga un ròl tambe, kaminda ku nos a kuminsá ku e proyekto grandi di pa kada skol tin un digitale geletterdheid expert. Esaki nos ta yama nan un DGE, nan ta masha proud mes di nan title. Nan ta enkargá ku e guia i e proseso di e digitalisashon na skol, kual ku tambe ta parti di nos Plan 2030 pa nos ta. Mas moderno bezig, inverti den innovacion na scol. Pero bo por inverti den materialnan digital, pero si bo no inverti den e conocemento di e maestra, e ora bo no ta haci bon uso di bo materialnan digital. Esey ta un proceso cu nos a cuminsa 8 aña pasa. Durante di aña tambe e ta sigui bay, dus mi por bisa cu proudly nos a logra cu tur 46 scol tin un of mas DGE, dus nan ta bon ekipa riba e parti di knowledge di digitalisacion riba den enseñansa. Awor aki ta just keda parti di keda profesionalisa nan mes. Durante di e aña cu a pasa, nos tabata tin nos a cuminsa cu nos estudio di guia interno, nos interne begeleiders, dus nos tin un grupo cu ta caba otro aña, un grupo di 5 persona. Esaki nan ta guia scol interno, riba nan ta analisa data, nan ta zorg pa calidad na scol keda halto. Y proudly tambe na mei nos tin un grupo di rekencoördinators cu a caba cu een opleiding. Dus aki nan ta 12, si mi no ta hera, persona cu a upgrade nan mes un tiki mas riba e parti di rekenen, pa asina por eleva e nivel di rekenen den nos scol di SKOA. Hopi bon cu ben. Esaki ta un parti chikito di loke bo ta haci. Esaki ta un parti chikito. Di parti di profesionalisa. Correcto. Un parti chikito, bo, esey tambe cu bisa, un periodo so ta, hay posibilidad of henter aña? No, e henter aña, pero te ainda nos ta focus na october, nos tin nos SKOA Week y nos congreso, cual nos ta sumamente orguyoso di dje. Kico ta e diferencia ora, e congreso cu nan? Kico bo ta haci diferente den dje? SKOA Week, si mi por conta, ta un siman largo, cu despues di desde parti merdia, nos tin diferente workshops, lezingen, etc. Anto caminda cu nan mi ta hak aan mi colega di Erasmus Plus, pasobra nos docentenan ta bay cu un proyecto di Erasmus Plus, nan ta bay haci job shadowing, nan ta haci un curso tambe, pero pa e parti di give back, ora cu nan yega, pasobra nan ta bin cu hopi informacion. Anto pa informacion no keda na scol so, e aña aki nos a organisa e SKOA Week, caminda cu nos docentenan cu bay cu un proyecto di Erasmus Plus, ta bin duna back. Dus nos a guia nan den e proceso di siña nan con pa hinca un presentacion den otro, con pa duna un workshop, anto durante e siman aki nan ta bay duna workshops na nos docentenan. Anto ainda nos ta kere echt den profesionalisacion, no solamente di nos na SKOA, nos a habri e portanan tambe pa asina docentenan di otro schoolbestuurnan tambe por participa na nos SKOA Week. Anto, e diferencia mas grandi di SKOA Week y congreso ta, dus durante di SKOA Week, nos profesionalnan di bay cu Erasmus Plus ta dunando workshops, tambe nos ta trahando cu diferente partners, y durante di nos congreso, nos ta haciendo echt uso di nos tra cu nos partner di Hulanda, Rolf Groep, caminda cu nan ta bin y duna mini sessionnan tambe, y nos ta haciendo uso di expertonan tambe. E siman, durante di siman ta parti atardi y e congreso ta henter dia. Esaki ta loke cu bo ta hincando den otro pa hopi tempo caba. Correcto, si. Nos ta. E resultado di dje, ta esun cu bo kier logra? Dori haci esaki? SKOA Week nos ta haciendo pa prome biaha. Dus ainda nos tin cu bay midi e resultadonan, dus ora Pero e congreso si ta? E congreso si ta algo espectacular, bo ta sinti bo, si por bisa di mi experiencia, como maestra bo ta sinti bo valora, cu e dia aki bo ta haya un dia di pa prome bisti full netjes, pasobra bo ta bay hotel, bo ta sinti bo aprecia. Ta saca for di bo. Bo rutina diario. Yes, di un maestra. Si, correcto. Anto bo ta bay einan y bo ta sinti bo asina aprecia cu nan ta echt investeer den bo. Dus bo ta sinta einan henter dia, bo ta haya conocimento nobo, ora bo sali for di einan, bo ta sinti bo asina inspira, cu di biaha bo kier bay hasi cambio na bo practica. Dus e como un docente ta sumamente nice pa por participa na e congreso. Y e week cu prome biaha, esaki tambe ta algo grandi pa bo? Si, nos a haci hopi aña pasa, segun 8 aña pasa, pero di un forma hopi chikito. Pero dor cu nos team ta chikito, pero nos team ta di tres persona hopi young, anto nos ta kier bay mas den parti di modernisacion. Anto awor tambe aki nos ta dunando nos SKOA Week y nos congreso un toke moderno. Si, un toke moderno, pero cu nos ta laga sorpresa pa nos docentenan, pasobra cu nos kier pa nos kier surprise nan ora cu nan yega na nos eventonan. Pero e parti digitalisashon ta hopi importante. Ku nos a dal e stap ei hopi aña pasá ta ta na su lugá. Pasobra atrobe mi ta bai bèk ora ku e pandemia a bini, kon esaki a hunga un ròl. Si nos no tabata einan, esaki lo ta tin un efekto negativo riba edukashon. Korekto. Mi por bisa di parti di SCOA nos tin basta aña kaba ku nos a invertí den esaki. Klaro ora ku Covid a bin e tabata algu e ta e ta algu hororoso pa nos tur. Dus komo na SCOA mes bo mester a siña reorganisá kon eigenlijk nos ta bai guia nos dosentenan pa por sigui krea lèsnan online, duna lèsnan online. Dus kinana nos a forma nos team di digitale geletterdheid experts, nos a brainstorm, nos a sinta huntu kon nos ta bai tackle, anto yori na final ku nos por a kada skol ta tin su digitale geletterdheid expert ku ta guia su dosentenan, ok, asina ki nos ta bai sigui traha pa asina nos lèsnan no para i nos por a tackle na un manera efisiente. I awe nos ta wak e resultado. Korekto. Ku nos no a tranka den enseñansa, nos a kontinuá, a sigui i asta na final di e aña por a wak resultadonan tambe positivo, apesar ku tabata un momento skur den historia, Aruba sa di pasa dor di dje pasobra ya ocho nuebe aña nos a hasi switch un paso grandi den e digitalisashon di enseñansa den studio, kual a yuda masha hopi mes na momento ku hopi kisas na mundu, nos mester agradesé atrobe kinan, no? Ku hopi kisas den enseñansa na mundu paisnan a tranka, Aruba no a tranka. I ta danki na e un stap adelantá ku nos ta tene riba e materia akinan. I ku awe boso por bisa nos tin ekspertonan na skol ku ta guia i begeleid e maestronan riba e nivel akinan. Korekto, korekto. Si, nos ta masha orguyoso di esaki. Mi ke felisitá bosonan tim un bes mas hopi danki pa hasi esaki posibel, pa inspirá otro maestronan. Mi ta bisa esaki semper, no? E ta un vokashon, bo ta yamá pa ta un maestro. E no ta djis bai pasobra e orarionan, pasobra mi vakansinan, no. Bo, e ta un vokashon. Anto una bes bo ta pará dilanti klas komo maestro, bo ta e mama, bo ta e tata, bo ta e guia, bo ta tur kos di e mucha ei. E por asta wak bo komo un superhero. Ke mi ke felisitá bosonan di awor ki kaba ku e logro di Erasmus Plus, pero tambe den e parti di profeshonalisashon, ku boso ta motivá i no laga e maestro burnout den, den, mi ta bisa atrobe, den su klas, pero sak'é anto motiv'é. Sí, korekto. Pero si mi menshoná durante di nos SCOA Edu Week nos tin e nos tin e workshopsnan ku ta ègt materialnan òf lèsnan ku bo por di biaha usa den bo práktika, pero nos a inkorporá tambe por ehèmpel lèsnan di salsa. Nos tin, sí, nos tin, nos ta trahando ku WOW Aruba kaminda ku nan lo duna nos maestronan mas informashon tokante di e parti di menstruashon pa menopauze. Nos ta trahando ku CMO, kaminda ku e no ta, e ta un tiki, e ta, bo tin e parti formal, pero bo tin e parti informal tambe ku e maestra por bin i have fun eigenlijk ku su koleganan, network eventjes ku tur hende ku ta traha den enseñansa. I bai un tiki mas, mi ta bisa sosial. Korekto, Esei ta e si, parti bunita. si. Sosial i uni pasobra kon ku bin ku bo bai atrobe? Ta container di pasenshi boso mester tini y ese ta un momento pa ontspan. Sí. Hopi hopi danki y pabien. Danki. Esei nos por bisa boso pabien y Danki. sigui haci bunita trabou cu boso ta haci. Danki, danki. Aki rato ora nos ta bek Vanti mucho mas pa nos un edicion special cu nos hopi contento di ser reconoci di cerca cu un team chikito pero shownan nan ta tremendo. Aki rato nos ta bek. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio. Konektá ku nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube i bisa nos kiko bo ta gusta i kiko abo kier wak. Y nos ta den e last lap, e ultimo parti, naturalmente despues di un mainta asina informativo, asina cosnan cu nos a siña, cosnan hopi importante, especialmente pa mayornan tene cuenta cu nan ora cu bo yu bin cas, mami, papi, mi haña un chance di bay biaha, caminda. E ta hasi doló tin biaha pa laga bo yu bai tin biaha, anto bo tin ku dun'é e oportunidat, laga e habri su halanan pa e por konosé mas. Nan ta bai bou di bon guia. E miedu aki no mester t'ei, pero p'esei nos ta kombersá awe un bia mas. Mi tin e honor di kombersá e bia aki un bia ku Cinia, ku Cinia ke ta kordinador di e proyekto òf e programa aki Erasmus Plus i tambe Ruzinshka. Bo bisa bon? Sí, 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 correcto. Rujishka. Semara kabi kombersá kuné di e parti di e departamento profesionalismo. Laga nos bai bèk serka Rujishka komo koordinador di esaki ki ta e parti mas gratifikante pa yuda e studiantenan? E parti mas gratifikante pa yuda e studiantenan, wow. Espesialmente e konekshon Entre Aruba, internacionalmente y tambe pa docentenan por cierto. Correcto, si, ya e ta e ta mane boso a wak awor ey con e ta splica di su experiencia. Anto ya den e caso aki el a duna e voorbeeld cu si el a perde su cartera pero con esey el a bira esey den un las pa su mes cu pa e ta un tiki mas independiente. E ta un tiki mas na altura di su pertenencianan. Dus den un momento cu algo asina pasa, anto con esey awor aki a dunele e les eynan. Dus for di awor bay dilanti e lo ta un tiki mas na altura di eseynan. Dus esaki ta esaki ta djis un ehempel chikito di e impacto cu e proyectonan aki tin. ariba nos studiantenan. I pa e maestronan? I pa e maestronan, ya, nan ta, nan ta, como ta bisa, eleva nan mes, anto den un manera personal, profesional, anto esaki ora ta bai bek den nos nivel di enseñansa, pero tambe pa nan mes. Mane nos a scucha di Tracy, nos a scucha di Raquel, ta hopi trabou tin, ta hopi peso tin. So esaki esaki nan ta oportunidadnan pa por tuma un momento pa nan mes, pa e ora engrandece nan mes un conocemento. Abo cu tin e coordinacion di henter e proyecto aki, con kisas pa bisa caba den conversacion anterior, cuanto tempo e e proyecto of e programa aki ta existi aki na Aruba? Aki na Aruba specificamente mi no sa, pero pa anos na SCOA nos a cuminsa cu E akreditatie ta tan binti binti tres, pero promé ku esei ya kaba, nos ta tin algun skol ku a bai afó. Relativamente yòn ainda. Sí, sí, sí. Naturalmente, kiko kiko bo sta hasiendo pa mantené esaki i p'e keda algu eksklusivo pa hopi mas tempu? Ya, p'esei manera mi a menshoná anteriormente, nos ta ègt enfoká riba e kalidat di nos proyektonan. Dus mane nos a scucha tambe di Raquel cu Tracy cu e ta hopi trabou ta bay den esaki, hopi preparacion, hopi ya dus bo tin bo trabou anto bo tin e ora esaki tambe na banda di djele pero bo ta wak e motivacion tambe pasobra nan tambe ta wak e impacto cu tin pa sino pa nan mes, pa nan maestronan pero pa e studiantenan tambe di e scolnan cu ta cay bou di SCOA. Rushiska, e departamento di profesionalnan ta nifica un programa hopi educativo, manera cu nos por a siña di bo y con Erasmus Plus ta yuda boso mira e vision aki cu bo sta haciendo riba nivelnan asina alto. Sí, pasobra nos por busca cierto estudionan pa des di profesionalnan pa bin duna akinan na Aruba, pero nos no por cater un grupo grandi. Anto ku e Erasmus Plus ki nan aan de hand di e schoolplan di kada skol, nan por entrega un proyekto i nan ta e ora ta engrandesé e posibilidat pa e profeshonalisashon hopi mas. Dus esaki a versterk e afdeling hopi kaminda ku e ora ei nos no ta nos no ta limitá na algun opleiding, kurso so, pero E posibilidadnan ta limitless. Claro, claro. Bo por a mira caba cambio den esaki, den comportacion di e hobennan y tambe maestronan despues di a bay y a haña experiencia aki, bin bek y bolbe bay, bolbe bin a traves e añanan aki. Kico ta nota e parti cu abo ta encarga cune? Sigur cu si. Nos ta nota cu, por ehempel, mi por menciona cu e team di Colegio Felipe B. Tromp a bay Toentertijd segun mi nan a bai Turkije, mi no ta eherá, anto nan a bai pa siña over di STEAM, ku ta Science, Technology, Engineering, Arts i Mathematics. Ora ku nan a bin bèk i ku nan a habri nan STEAM lab, e tabata manera kontagioso. Paso hopi skolnan na Aruba a diripiente nos a haya yen di aanvraag Zowel na Erasmus Plus pero tambe professionalisering, nos ker sa mas over di STEAM, nos tambe ke bai den e richting ei. Anto kinanan ta hopi importante ku ami ku Zinia ta traha hopi di serka pa motibo ku si nos haya si nos haya dies petishon di skolnan ku ker bai sa mas over di STEAM, esei ta bisa e ora ei ku listen, nos mester buska un hende e ora ei pa asina bin Aruba y por ta por duna en plaats di grupo chikito chikito nos por cater esaki pa un grupo hopi mas grandi. Dus esey ta un ehempel e ora ey di un grupo cu a bay y cu a haciel contagioso cu awor aki nos tin un STEAM opleiding cu ta bay cuminsa den e siman di ED Week tambe cu asina e maestronan tin oportunidad pa siña conoce mas over di STEAM y nan ta worde certifica tambe. Dus na final di e curso aki nan ta bira un STEAM educator. Wow, tremendo ha, hopi hopi bunita. Ya ku bo ta na palabra, nos yegando e parti final, mi kier a laga bo oportunidat di duna kisas un konseho na loke ku bo ta mira ainda falta pa yega. Sí, no, tin hopi, tin hopi skolnan ku kier traha riba, nan tin, tur skol tin nan vishon. Dus, i esaki ta pone ku nan tur kier bai diferente richting. Di kaminda ku nan kier spesialisá nan mes, pero kinanan e ora ei anos tin ku zòrg e ora ei vanuit profeshonalisashon ku nos tin ku traha vanuit e vishon di SCOA, vanuit e pilarnan di Erasmus Plus, pero tambe nos tin ku zòrg ku nos ta kumpli ku nos plan binti trinta. Esei ta e plan edukashonal nashonal dus binti ku pa binti binti tres nos tin ku kumpli kuné. Dus kinanan e ora ei ta bira ku nos tin ku zòrg e ora ei ku oke, nos tin ku filter tambe lokual ku ta drenta pa asina nos guia nos maestronan tambe pa nan nishi di maestro, skol i skoa bai den e mesun direkshon. Mesun direkshon. E hole mes bon. Sí, korekto. Zinia, Senia. Senia. Senia, di bo parti tambe masha danki pa e oportunidat i mi kier a laga bo ku e pregunta aki pa futuro. Kon bo ta mira e evolushon di esaki? I laga nos drenta un tiki mas den e área karibense i Latinoamérika, ku nos no ta pensando, nos ta pensando hopi Europa. Aha, aha. So, ya, Erasmus Plus naturalmente ta un programa ku ta wòrdu fundá dor di Union Europeo. Dus dor di esei tambe e partnersnan ku nos tin ta di Europa. Pero mi sa ku tin hopi otro programa eifó. Ku kisas despues nos lo konta mas di djele ora na bes ku nos ta asina leu. Pero lugá pa krese tin hopi, hopi, hopi mes. Y mi ta sigur cu nos tur kinan na SCOA ta hopi excited pa por mira esaki crece. Pasobra manera menciona ta relativamente young ainda, dus ainda nos ta canando un caminda unda cu ok nos kier set a tone cu nos ta brinda high quality kinan. Anto cu aunke nos ta siña hopi di esan di afo, pero pa no lubida tampoco cu anos tambe sa hopi kinan. Anto ku anos tambe tin hopi konosementu, kreatividat, resiliensa pa brinda esnan di afó tambe pa ser rekonosí ku nos. Hopi bon. Mi ta spera ku Aruba lo bira pronto e modelo pa islanan mas serka di nos, nos isla ruman Kòrsou, Boneiru i tambe islanan ariba, ku Aruba lo por ta un modelo pa nos por sigui dilanti Sigur ku si, esei ta e meta. Yes. Hopi danki pa kompartí ku nos. Masha masha danki, Ivan. Nos ta bai e parti final, e ultimo mensahe pa pa bosonan y nos ta be bek pa asina ki nos clausura e dia di awe. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa Na unda nos mester bai? Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Mesco cu nos a cuminsa cu e alegria y pa nos ta un placer haci un programa super special awe, sumamente bunita, nos ta hañando hopi bon reaccion, Xiomara ta conta bo un tiki mas di dje, pero di mi parti mi kier desea bo un dushi siman. Cuida curpa cu poder di Dios nos ta topa bek djarason. Mi kier djis felicita Sco un bes mas, señora Bailey danki pa acepta e idea ora nos a papia esaki un par di luna pasa y cu awe nos por a comparti e bunita informacion y e logro grandi akinan pa Scoa y pa Aruba. Pabien e team di Scoa y enseñansa di Aruba. Exactamente. Laga nos bisa bo un dushi fi, un dushi siman, ya mi ke manda bo fin di siman caba. Un dushi siman y nos ta topa danki na henter e team cu a traha pa bo, tanto aki na na SCOA y tambe aya na Telearuba. Tur cos bon, cuida curpa. Bendicion.